Hello, and welcome back to the channel. מיין נאמען איז Biggie. און איך מאך videos, mostly videos. PUBG, how you doing? How's it going? I want to play PUBG. You hope it. You hope it. גם אני. Back on dual team. Some reviews. כ'האב געזען אז Moti Weiss האט ארויסגעגעבן א video. Moti Weiss. Moti. The Moti Weiss. Okay. כ'האב געזען אז Malchus האט ארויסגעגעבן. איך האב געזאגט Malchus מיט Pinky Weber און Our Soul. What about now? The music is fine? Ba-da-da-ba-ba. It is getting a few minutes. Joe Les, hello and welcome. Getting a few minutes. What's the deal with music? Right? I don't know what to do. Colorful shorts. Hello and welcome. Hello and welcome. By the way, איינער האט געזאגט, אז איך דארף זאגן, אז איך וויל וויסן, ווען איך גיי live, דארף מען hit ן the bell button. The bell button, I think, ווען איך גיי live. מיר טוען אייביג 8 אזייגער. זאגן מיר, דאס 8, אפשר איז שוין 8. קומען מיר נישט אויף. Nothing is really up. Colorful short. How was your day? Joe S. Joe S. Liesel Ben. Check Sierra. איך געדענק נישט, איך זאל דאך זען אויף די live. דא ווייס איך נישט, שוין האקן די טיש, אדער ווייס איך נישט, live. Living the clock. מ'האט עס released א שעה צוריק. לאמיך refresh ן די page צו זען ווען מ'האט עס טאקע released. זיבן שעה צוריק. 2900 views. א גוטע number. גאנץ א שטארקע number. מ'טוט אנהייבן אכט אזייגער. אכט אזייגער. Try to find out. Oh, please consider liking, sharing, and subscribing yourself. New in the channel so thank you for that. אויך האט מיר געזאגט, מ'דארף hit ן די bell button in order to get notified when we go live. We're gonna start hitting them button. Yeah, look at that. Okay, ס'אכט אזייגער. לאמיר אנהייבן די, לאמיר אנהייבן די נאכט. Alright, so די ערשטע ווידעא, וואס איך וויל review ען, איז פון מלכות Choir. און איך האב actually ליב מלכות Choir. So מיר נעמען עס ארויפגעמאכט אויף די, אויפן list. Let's get into it. אוי, טאטע, אוי טאטע, געטרייער טאטע, ווען איך גיי זאגן הרי את מקודשת לי, אוי אוי. I guess this is a קבלת פנים. אוי אוי נעם אן אונזערע הייסע טרערלעך, געב אונז קינדער וואס זאלן זיין ערליך, מיט געזונטע לאנגע יארן דערצו. אוי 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 טאטע, אוי טאטע, געטרייער טאטע, קיינער קען אונז נישט העלפן ווי דו. אוי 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 אוי, דו האסט אונז ביידע באשאפן, א טאטע ווייסט בעסער וואס זיינע קינדערלעך דארפן, פאר דעם גיי איך שרייען אבי אבי. רופא חולי עמו ישראל. Right out of the bath, bath, right out of the bat, האט ער אנגעהויבן זינגען. ס'איז צו שנעל. There's no warm up. קראנקע איד וואס ליגט אין שפיטאל, העלף שוין איינמאל פאר אלעמאל, מיט א גאנצע רפואה מיט געזונט און נחת, אצינד מיט אלע זכותים דערנעבן, די וויכטיגסטע טריט אין דיין לעבן. חתן גייסטו יעצט געבן? גיין אונטער די חופה בשעה טובה ומוצלחת. I guess דאס איז א חופה, די חתן קומט יעצט אראפ. ברוך הבא ברוך ברוך איך בין אביסל confused. סאך מער ווי אביסל. מי ידי נעל הכל מי בורך נעל הכל מי גדול נעל הכל מי דוגל לבבל הכל מי ווייסט ווי דאס איז English? ידיר על הכל מי בוריך יעל הכל מי אלעס גוטס. Hello and welcome. גדול מי דוגל זאג מאל מיטן אויסזען, עפעס, איך בין נאך אביסל צומישט, וואס גייט פאר דא מיט די ניגון. צי עס איז א sample פון א פאר ניגונים אדער עס איז actual א חופה. אכט אזייגער, ווייל ווען איך פאנג אן שפעטער, ענדיג איך סאך שפעטער און מארגן דארף מען זיין אויף אין די פרי. You know? Singing in the background. Oh, wow. Thank you. Glitched אביסל. Oh yo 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 Ay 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 hi יבורך ויסחוסם יסקהו איך פיל ווי דאס איז samples. Just צו ווייזן, וויאזוי מען איז. 5 מינוט אין, מען האלט שוין מסתמא די זעקסטע, זיבעטע ניגון. איבער די time ווארעמט מיך אן, האלט מען שוין מיט די נעקסטע. איך מיין, דאס איז מער אזוי ווי, איך קען ווייזן, וואס איך קען טון. יא, א collection, א collection דערפון. חיו וקיימו חיו וקיימו זרו חיו וקיימו חיו חיו וקיימו. איך וואונדער מיר, ווער שמעון יואל וועבער איז. צו ער איז שוין א singer, צו דאס איז זיין פלאץ וואו ער שיינט, אז ער קומט און זאגן, אז ער איז א singer. זרו קינדערלעך בעטן מיר מיט טרערעלעך, אוי זרו קינדערלעך געזעהט אין הערליך די לא יפסוק די לא יפתור מפזמור מה יבוא רייס Sound אוי ווי א business card. זרו אוי זרו חיו וקיימו אוי זרו קינדערלעך וואס האבן פאר דיר מורא. ס'פילט ווי ס'מיסט bass. The strings איז דא, the horns איז דא. ער האט א high pitch voice. I mean, א העכערע pitch. ס'פעלט bass. זרו קינדערלעך וואס האבן ליב דיין תורה די לא יפסוק די לא יפתור מפזמור אוי רייסו זרו אוי זרו חיו וקיימו זרו חיו וקיימו ויזכי לראות לראות אוי בונה. זיי change ן צו שנעל music. בונה למאי בונה מויסקי בתוירו בתוירו ובמצוות אוי אמת. אוי וזכאיני לגדל לגדל בונים מפני בונים חכומים ונבוינים אוי הווה ישב מם ירא ירא אלוהים אוי וזכאיני לגדל אוי לגדל בונים מפני בונים חכומים ונבוינים אוי הווה ישב זרע קודש. נא, גייסט דו stop ן. זייער נישט גוט. קען זיין ס'האט נישט די נאכט פאר אזא style music אפשר, but it's not hitting the mark. It's not hitting the mark. איך זע דא אז איך מיין, איך גיי גיין צו דער. איך האב געוואלט review ען. איך ווייס נישט, קיין גוטע פון אים, Shmilicast, The Wedding Whisperer, Jack Greenblatt. וואס איז מסתם אן אינטערעסאנטע insight in the business. You know what I mean? Like, וויפיל halls איז שוין דא און וויפיל managers ער דא און ער האט מסתם crazy stories, וואס ער וויל זאגן. Shlomi, yes. Hello and welcome. Yeah, please consider liking, sharing and subscribing. But at least liking the video. געב א פאר אריבער צו די like button. געב אזא דריק. By the way, איינער האט מיר געזאגט, אז איך דארף זאגן, so just זאג עס. אז איך זאל hit ן די bell, אויב איך וויל וויסן, ווען איך גיי live. סתם אזוי זאגט עס נישט, but אז דו hit סט די bell button, וועט ער דיר עס לאזן וויסן. So, ווען איך האב געזען די episode, ס'האט ארויפגעפאפט און איך גיי אזוי ווי איך וויל מאכן א review אויף דעם. ער דארף מסתם האבן some crazy stories. ווייל ווייסט דאך, מען מאכט חתונה אדער מען האט חתונה, איז מען נישט אינגאנצן דארטן. You get what I'm saying? So, כן. Let the fun begin. און געבן לחיים און מזל טוב, דאס איז מיין goal פון די נאכט. ס'איז א שווערע זאך פאר א. contact מיט די leadership און ער זאגט וואס ווי ווען ווען מען גייט צום חופה און ווען די כלה געטראפן לעצטנס האב איך געהאט א חתונה פאר בערך 2 וואכן צוריק, און כ'האב מיך געכאפט אז מ'איז קיינמאל נישט משים על הלב פארוואס זענען געוויסע מענטשן דא און וואס געוויסע מענטשן טוען אז זאכן זאלן run ען smooth. בין איך געווען ביי א חתונה, ס'איז נישט געווען קיין חסידישע חתונה, ס'איז געווען א מאדערענע חתונה, אין אזא off זאל, א off venue, נישט א באקאנטע זאל ווי מ'מאכט אסאך חתונה, מ'האט געדארפט כשר'ן די kitchen, און ס'איז נישט דא דארטן קיין געהעריגע manager. איז כ'האב שוין געהאט חתונות וואס ס'איז נישט דא קיין געהעריגע manager, איז די band האבן usually א חברה'מאן וואס ער איז אין contact מיט די leadership און ער זאגט וואס ווי ווען ווען מ'גייט צום חופה און ווען די כלה גרייט אריינצוקומען. און כ'בין דאך געווען ביי א חתונה וואס די band האט נישט צוגעשטעלט אזא חברה'מאן, און ס'איז געווען אסאך אסאך miscommunication, און ס'איז געווען א עירוב פרשיות, it was very unfortunate, you know, אזא שיינע חתונה נאכט, מ'ספענדט אזויפיל געלט, און just קלייניקייטן זענען wrong, און דעמאלטס איז מיר איינגעפאלן, און כ'האב אנגעהויבן טראכטן אין אנדערע זאלן ווי אין ראוז קעסל, פערעדייס, עטרת חיי שרה, דארטן, איך קען, איך פלעג דאך דארטן זינגען, און דארטן איז דא managers, און איך פלעג מיט זיי. וואס הייסט ער פלעגט זינגען? ער זינגט שוין נישט? ער איז done? אדער איז עס נאר א וועג ווי ער האט זיך expressed? actן צו ס'זאל זיין מאטיאש פון דארטן אויף 14 און 44, 16, יא אויף עמינענס און CME פלעגט זיין, און איך פלעג interactן אסאך מיט managers, און כ'האב געהאלטן אז ס'וואלט געווען זייער אינטערעסאנט פאר מיך און אויכעט פאר די audience צו וויסן וואס ס'גייט אלץ אריין און וויפיל קאפ. כ'מיין actually דאס איז זייער clever, ווען כ'האב עס געזען I was like, ס'איז גאנץ קלוג א unique position צו האבן, so איך בין interested צו הערן די story. ס'דא האמער היינט יענקי גרינבלאט וואס ער שטעלט. יא, איך זעה אים here and there sometimes אויף videos ווייל ער איז דאך די manager. ארויס, איך שמועס דא מיט אים, ער טוט עס שוין זאגסטו 16 יאר, but ער האט גענומען breaks in between, און ער האט אנגעהויבן מיט אימפעריעל זאל, ראוז קעסל, עטרת אברהם, א break, און היינט איז ער אין קאנטינענטל. יעצט איך געדענק דיך פון די צייטן פון ראוז קעסל, פון מיינע beginning stages, ווען איך האב נאר געקענט חלומ'ען אז איין טאג וועט ער נאך זינגען אין קאנטינענטל, אבער. I guess ס'איז אזוי ווי די מעדיסאן סקווער גארדן, הא? פארצייל מיר אביסל יענקי, ווען הייבט זיך אן דיין ארבעט? דו dealסט מיט מחותנים, דו dealסט מיט חתן, ניין, דו dealסט מיט מחותנים. So איך deal מיט basically יעדן איינעם פון ווען איך קום אריין. איך קום אריין בערך 6 אזייגער, אביסל פריער. אה, so דו רעדסט נישט אז ווען מען callט אן די זאל, מען באשטעלט עס, רעדט מען נאך אפילו נישט מיט דיר. So ווען הייבט זיך אן דיין ארבעט? מיין ארבעט הייבט זיך אן ווען איך walk אריין אין די זאל, יעדע נאכמיטאג. So איך try אנצוקומען, איך try בערך א שעה פאר די כלה קומט אריין צו קבלת פנים וויל איך אייביג זיין אין זאל. אזוי קען איך מאכן אלעס פאלן אין פלאץ. So דו האסט א calendar ביי דיך, ווער שיקט דיר עס יענקי הער שיקט דיר עס אריין? ניין די אפיס, די אפיס האט א סיסטעם וואס מען שיקט אריין אלע menus, איך דארף דורך קוקן אלע details, schedule, נעמען, menus, אלעס מוז איך דורך קוקן. So ווען מוצאי שבת אנהייב וואך ווען ווען טוסטו די? אונז האבן עס בערך א פון ווען די menu קומט אריין, so רוב מאל איז עס האבן אונז מינימום א וואך פארדעם האבן אונז שוין די menu, אסאך מאל מענטשן לויפן שפעט, מען לייגט צו זאכן, אונז האבן add-ons ביז די לעצטע טאג, קען מען האבן, מענטשן ווילן צולייגן certain dishes מיט foods, מיט stations, קען מען אייביג צולייגן. אוודאי, fried onions. אלע מיני details. So דו ווייסט אפילו נישט וויאזוי די מחותנים זעען אויס ביז א טאג פאר די חתונה? Correct. So דו walkסט אריין אין זאל, דו ביסט א ברודער פון די מחותן? ניין, אה, מחותן על אבי החתן, דעמאלסט טרעפסטו אים די ערשטע מאל. I usually get introduced, מען ווייזט מיך געווענטליך ווער זיי זענען, אדער איך בין שוין אין די סיסטעם גענוג לאנג אז איך האב חתונה געמאכט, זיי האבן חתונה געהאט אין ראוז קעסל, אסאך פון זיי זענען דא צוריק, you know, so. ס'איז קיין עין הרע דאס. מ'האלט שוין כמעט דא צוריק ארום, so. So דו walkסט אריין אין זאל 6 אזייגער. כ'האב נישט געטראכט פון דעם. ווען זיי האבן חתונה געהאט, 16 יאר שפעטער מאכן זיי חתונה. די זעלבע מענטשן, just איין. סך הכל ווייסטו וואס די menu איז. איך try צו זיין א שעה פאר די כלה קומט אריין צו קבלת פנים. כלה קומט אריין usually 5, ווען קומט זי? 6? ס'ווענדט זיך ווען ס'איז גערופן, א חתונה ווענדט זיך אייביג ווען מ'רופט עס, און אויכעט ווען מ'הייבט אן עכט. ס'איז דא צוויי זייגערס. ס'איז דא א מענטש וואס זאגט מיר, זאגסט 6:15, קיין איין כלה walkט נישט אריין 6:15 צו קבלת פנים, especially ביי די חסידישע. די חסידישע חתונות ארבעט עס אנדערש. Most כלות ווילן נישט זיצן צו לאנג. ביי קבלת פנים, סאו חוץ איז א teacher אדער זי איז special ed, איינע פון די זאכן ווילן זיי זיין לענגער. ווייל זיי האבן אסאך געסט. אסאך קינדער, די קינדער מיט געסט מיט די זאכן, דעמאלטס איז עס, ס'ווענדט זיך אלעס אין דעם. דאס איז אויך א וויכטיגע זאך וואס איך וויל געדענקען באלד צו רעדן, אז אמאל מיין איך איז געווען א קבלת פנים מער א bigger deal. Yes. Definitely איז געווען, היינט איז עס מענטשן קומען שפעטער, ס'ווענדט זיך אויך אין די צייטן פון די יאר, אין די זומער, מענטשן קומען שפעטער ווייל ס'איז לעכטיגער שפעטער, מ'כאפט זיך נישט צו, מ'פארלאזט זיך צו גיין שפעטער, און אויך מענטשן ווילן אריינכאפן מנחות פארדעם, מעריב'ס נאכדעם, ס'איז א גאנצע דאווענען, מ'דאווענט אין די זאל, צו פארדעם צו נאכדעם, יעדער, אלעס ווענדט זיך אין דעם. די וויכטיגסטע זאך פון א חתונה וואס איך זאג אייביג פאר א מחותן, איז צייט. דיין זייגער. סאו זייט זיך מענטשן מאכן די זעקס דרייסיג seven thirty איז געווען בין א standard זייגער פאר יארן שוין, זעקס דרייסיג וואס זעקס דרייסיג זיבן דרייסיג. ווען ס'קומט צו מיין family, מיין מאמע האט מיך געפרעגט ווי זאל ווען זאל מען חתונה מאכן, האב איך אייביג געזאגט six fifteen seven fifteen. וואס איז די key פון six fifteen seven fifteen? אז איך קען. מען דארף אים אויסהערן. Like as in ער קען געבן valuable valuable information, 16 יאר אין די line, in the thick of it. Regardless צו ער איז גוט צו נישט, כ'בין זיכער ער איז גוט, איינער וואס טוט עס פאר 16 יאר. I'm sure he's great. But אויך, מען דארף ארויסנעמען די קליינע זאכן. אפילו עס קוקט נישט אויס ווי א גרויסע difference, but ער ווייסט וואס ער רעדט. ער האט דאך די knowledge. You know what I mean? ער איז, ער איז honest. So, די קליינע פיצי differences מאכן נישט אוועק. כלה, כלה בערך, איך מאך קבלת פנים ביי אונז אין זאל, most נעכט איז 20 מינוט. דו מאכסט, מיינסט, דו ווילסט דעמאלטס זאל זיין די קבלת פנים. So ביי אונז ארבעט עס, איך מאך עס. אזוי ארבעט די management. Management איז management. So איך רעד מיך דורך מיט יעדעם. 99.9 פאלט אלעס אין פלאץ, ווייל יעדער איז באשטעלט געווארן צו די צייט, 6:15, 7:15. און גייסט שטעלן 6:30 צו 7:30, דעמאלטס ווערט עס די פראבלעם. But ווען דו האסט 6:15 צו 7:15, דעמאלטס קען איך push ן קבלת פנים ביז 10 צו 7 אריינברענגען א כלה. דאס מיינט אז 7:15 קען איך שוין walk ן צו קבלת, צו באדעקן. חופה. באדעקן. באדעקן און חופה איז צוויי אנדערע זאכן. מענטשן מאכן די טעות. מען זאגט 7:30 חופה, מיינט אז מען גייט נישט זיין אינדרויסן פאר 7:45. דאס מיינט נאך 15 מינוט ביז די חתן גייט ארויף, די כלה גייט ארויף. So ווען דער שרייבט 7:30 חופה, וואס ער מיינט איז 7:30 גייט מען ווי גייט מען בשיר באדעקן. מלך, גייט מען צום באדעקן. דאס הייסט באדעקן. יא. So ווען איינער מענטש מאכט 7:15, איך האב זייגערס, וואס איך האב מיך איינגעשטעלט שוין פאר יארן, וואס איך ארבעט, וואס איך operate. So איך גיי בערך 10 צו 7, וועל איך אריינברענגען א כלה, ביי 7:15 חופה. 7:15 מיר גייען באדעקן, עס מיינט 7:30 קען מען זיין אינדרויסן. ווען מיר 7:30 אינדרויסן איז 8 אזייגער finish חופה. 8 אזייגער איז finish חופה, קען איך ארבעטן אז מען זאל האבן נאך א מנחה אדער א מעריב. יעצט איז אביסל שווער, די וואך אליין טוט מען מנחה מעריב צוזאמען נאך. אבער נארמאל איז אדער מנחה אדער מעריב די צייט. So דו האסט pressure פון מנחה מעריב אין זאל. דאס איז זייער זייער וויכטיג, ווייל דאס ארויסצוברענגען עסן, especially ביי אונז אין זאל, איז דא א rule אז עסן מוז קומען פון די oven, נישט פון קיין warmer, עס מוז קומען פון א oven, גלייך צו די טיש. Back אין ראס קעסל פלעגט עס זיין גרייט פון 4 שוין. נישט necessarily, עס איז געווען אבער מער production, אז מ'האט געהאט צוויי חתונות אין די building, ס'האט געהאט פיר שמחות אין א נאכט דארטן, so אז מ'קען האבן צוויי חתונות און צוויי קליינע שמחות, ווער ס'געדענקט די Rose Garden, די חופה room, די אונטערשטע חתונה זיין די אויבערשטע חתונה, דארטן איז געווען א hectic פלאץ, דאס איז, ס'קען דורך דרייען איבער 1000 מענטשן דארט א נאכט. וואס האבן זיי עס פארמאכט? You know, you would think אז ס'רעגנט אריין געלט פון אזא פלאץ. Exactly, מ'קען נאר טראכטן אז ס'וועט אריינרעגענען געלט. פון טראכטן רעגנט נישט קיין געלט. פון דירות אויך. אלע מענטשן האבן חתונה געהאט דארף מען וואו צו וואוינען. So I guess they took the hit. זיי האבן זיך מקרב געווען פאר דעם. דו מוזט אמאל ראס קעסל? ס'איז אנדערע צייטן געווען. עס איז געווען מער אזוי ווי תקנה halls איז א אנדערע קאנסעפט בכלל. ס'איז א אנדערע מין idea בכלל. און ס'איז געווען fully תקנות, עס איז געווען זייגערס, ס'איז געווען די מינוט ביסט געגאנגען א מינוט over איז נישט באקומען דיין deposit צוריק און און. אבער דאס איז למשל א personal זאך וואס איך וויל דיך פרעגן, דו deal סט אנדערש מיט מחותנים, like די מענטשן וואס האבן געמאכט חתונה אין תקנה זאלן ארויסגיין זענען פונקט אזוי חשוב, צדיקים, גוטע מענטשן, און but די. So פארוואס דארפסטו מאכן אזא גאנצע preface פאר דעם? אז מען פארשטייט אז זענען פונקט ווי יעדעם, דארף מען דאך נישט זאגן גארנישט. פאקט איז אז די upper class מענטשן וואס מאכן חתונה אין עטרת אברהם, מיט זיי רעדסטו מער מיט רעספעקט אדער ניין? ס'איז. So איך האב א policy, ס'איז א אלטע policy, נישט קיין חילוק ווער דו ביסט, וויפיל איך ווייס מענטשן צאלן די bill און צאלן נישט די bill, איך ווייס גענוג behind the scene, יעדער באקומט ביי מיר די זעלבע רעספעקט, ס'נישט קיין חילוק, א מחותן איז ביי מיר א מחותן, נישט קיין חילוק, ווייל דאס איז זיין כבוד, דאס איז זיין נאכט, און די זעלבע זאך איז מיט א חתן, די זעלבע זאך מיט א כלה, נישט קיין חילוק ווער דו קומסט פון וואו דו קומסט וואו דו ביסט, ווען דו walk סט אריין צו מיר, ביסטו דער מחותן. ביסטו ביי מיר דער מחותן, ביסטו דער ביי מיר מלך. דער קעניג, דאס איז it, ער איז. און אזוי treat איך יעדן איינעם. און אונז האבן נאך א policy ביי אונז, וואס איך האב איינגעפירט זייער שטארק, און מיט די waiters ארבעט איך זייער שווער, אז יעדער מענטש וואס קומט אריין ביי אונז אין זאל איז א customer. אזוי ווי דא אין א רעסטוראנט, און ער עסט דא ווי א customer. דו זאלסט אים treat ן ווי א customer. אה, נישט קיין guest. נישט קיין guest. ער איז א future client. נישט future, ער איז א customer. יא, ער איז א customer, א future customer. ער איז now, פארוואס? פארוואס? קוק אן, ער, Jack זאגט עס מער פון א point, פון מ' treat א human, און שמילי איז מער, יא, עס איז געלט. Future customer. און ער זאגט אים, נא. גיי ארויס א רגע פון דעם mindset. מען treat אים as a customer יענע נאכט. So א customer וואלסטו נישט גע treat half, half-ass, you know what I mean? א guest, יא. ער זעט אז ס'איז דא גוטע עסן, ס'איז דא גוטע service. At the end of the day, קומט גייט ער מארגן אין שול און ער זאגט איך בין געווען ביי א חתונה, יעקב ברוך האט חתונה געמאכט און. און ער זאגט איבער. So נאך א וויכטיגע policy וואס אונז האבן זייער שטארק, ס'איז א שטיקל secret דא, כ'וויל נישט, איז. נעמטס ארויס די pen and paper, איך האב א איך בין זיכער אז ס'איז valuable. און איך מאך נישט fun, ס'איז נישט, it's not about making fun of him. It's true. איינער וואס טוט 16 יאר עפעס, די קליינע פיצי זאכן, like I said, דאס איז וואס מאכט א חילוק. דארטן איז ווי מען דארף אים אויסהערן. Waiter זאל נישט זאגן ניין. די ווארט ניין טאר נישט ארבעטן. Meaning to say, איינער בעט זופ. So, אסאך מאל דא waiter זאגן, דאס האבן מיר נישט. ס'איז נישט דא, ס'קען זיין ס'איז נישט דא און דו ווייסט אז ס'איז נישט דא. איך וויל זאלסט אוועקוואקן פון אים, אריינגיין אין די kitchen, double check ן מיט די קעכער אז ער האט טאקע נישט קיין זופ, און דו וועסט ארויסקומען זאגן אז ס'איז נישט דא קיין זופ. מען רופט זיך נישט אן צו א מענטש ניין אויפן פלאץ. ווייל ס'קען אייביג זיין אז ס'איז יא דא זופ און דו זוכסט דיך ארויסצודרייען. So דאס איז א וויכטיגע point. די וויכטיגסטע זאך וואס איך וויל ארויפברענגען פון א חתונה נאכט וואס מענטשן. איך וויל נאך גיין באלד שפעטער, האסט גערעדט וועגן אכטער קען זיין מנחה מעריב but איך האב נישט פארגעסן וואס האסטו געוואלט זאגן? וועגן די חתונה נאכט פון schedule, מענטשן מאכן די mistake זייער שטארק איז מען זאגט לאז נאך פינף מינוט, נאך צען מינוט, נאך מיר גייען צו קבלת פנים, ס'איז נאך נישטא קיין מענטשן. יא. די key פון א חתונה עכט איז ביי אכט פופצן זאלסטו זיין נאך חופה אז דו ווילסט האבן א שיינע simple גראדע חתונה ווייל איינמאל מען הייבט זיך אן יאגן פון נאך די חופה גייט מען דיך pressure ן basically ביז עס ענדיגט די סעודה שנעל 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 און אלעס ווערט געיאגט אז דו גייסט אויף די schedule די seven fifteen schedule לאמיר זאגן seven thirty אפילו דו ענדיגסט eight fifteen which איז פון ווען מען גייט באדעקן ביז נאך חופה דארף זיין 45 מינוט דאס איז בערך די זייגער. נעמט 45 מינוט. נו דא האב איך נאך א זאך אז יעדע meal האב איך צוטיילט אין דריי חלקים, appetizer א האלבע שעה, זופ א האלבע שעה, main course א האלבע שעה, נאכדעם דא א פופצן מינוט cleaning. So דאס איז באלד צוויי, one hour and forty five minutes. אבער. ביז צענע basically. ס'איז, so ס'פלעגט זיין זייער שטארק אין קאנטינענטל איז געווען באוואוסט אז מ'איז אריינגעקומען גאנץ שפעט, מענטשן האבן געוואוסט מ'קומט אן, מ'האלט שוין ביים ערשטע טאנץ, דאס איז היינט די ווארט, מענטשן, מ'האלט, so דאס האב איך צוריקגערוקט, איך האב זייער שווער געארבעט אויף די זייגער, ווייל ס'איז, וויליאמסבורג איז א שפעטע פלאץ בכלל, פון מ'קומט שפעט צו שמחה זאכן. אבער אין א געוויסע זיי, קאנטינענטל איז leading the way. איך האב פריער גע mention ט ווען איך האב אנגעהויבן זינגען קאנטינענטל איז, ווען איך האב געהאט א חתונה אין קאנטינענטל האב איך געוואוסט I broke it through. You made it. So קאנטינענטל איז די געוויסע clientele פון וויליאמסבורג וואס זיי האבן, זיי קענען set ן די tone, און דו ביסט דארטן די manager און דו קענסט דארטן איינפירן געוויסע זמנים changes, at אימפעריעל מיט ויואל משה פרדס אלעס עט נאכ follow ען. So ס'איז זייער וויכטיג, דאס איז די וויכטיגסטע point פון די נאכט, און און איך זאג איינפאר מחותנים, לאז מיך run ען די זייגער, דו יאג דיך נישט, לאז איך מיך יאגן, דו enjoy דיין נאכט, איך וועל דיך שוין לייגן ווי דו דארפסט זיין, זאג מיר נאר וויפיל אזייגער דו ווילסט עכט גיין, און איך וועל ארבעטן ארום די זייגער, אזוי קענסטו enjoy ען דיין נאכט. זאלסט נישט האבן קיין pressure, so דאס איז מיין וויכטיגע זאך, but אסאך מאל איז דא חתונות וואס האבן מער, לאמיר זאגן furniture מיט מער flowers, דארף איך געבן א האלבע שעה צוזאמצולייגן, ווייל ס'איז ריזיגע candelabras, מען ברענגט אריין א team זאל עס אויפ clean ען. פאר די audience וואס ווייסט מיינט candelabras, וואס איז דאס? Candelabras איז א Chandeliers? איז לייכטערס, גרויסע לייכטערס אויף די טישן. וואס ליגט אויפן טיש מיט וואסער און מיט א לעכט פון אויבן? Correct. די וויכטיגע דאס זאכן נעמט וואס צייט. מען דארף, די וויכטיגע זאכן וואס מען דארף. מאנואווערן. מ'דארף אסאך האבן א גרויסע team דאס צו טון. יא, just אראפנעמען. So אין that case מוזטו ענדיגן די meal פריער אדער אין that case הייבסטו אן טאנצן שפעטער? שפעטער פופצן מינוט. הייבסטו אן טאנצן שפעטער But איך try זייער שטארק, די גאנצע goal פון די נאכט איז אז צען אזייגער זאל חתן כלה זיין אינעווייניג אין זאל. איינמאל דו הייבסט אן גיין די ten fifteen די ten thirty די נאכט ס'צומישט יעדן איינעם, ס'איז דא עלטערע מענטשן, ס'איז דא פעטער, ס'איז דא, און די גאנצע נאכט הייבט אן גיין ביז איינס איז שוין. און ס'איז overtime, איך בין דאך מיט די band חלק. Overtime איז אפגערעדט, וויפיל ס'גייט דיר קאסטן איז א עקסטערע חלק שוין, But די מענטשן וואס דארפן וואס דארפן אראפשלעפן די גרויסע ווארט וואס דו האסט געזאגט פריער, Candelabras הייסט עס. האבן usually איבעריגע צען פופצן דאלער פאר דעם saxophone שפילער. ס'איז נישט די געלט, ס'איז די מענטשנ'ס כוחות, ס'איז דא ס'איז דא זיידעס, ס'איז דא פעטערס, ס'איז דא פרויען, ס'איז דא יעדער איינער דארף אהיים גיין, מ'האט קינדער אינדערהיים מיט babysitters, whatever די case איז, מ'רעכנט זיך נישט מיט די זאכן, but the end of the day דאס איז אלעס וואס לויפט אריין אין געלט. געלט איז די אפגערעדטע part וואס ס'גייט אפקאסטן, עס קאסט אסאך, ווען ס'גייט אין overtime איז time and a half as we call it. יא, מענטשן ווילן נישט ארבעטן ביז איינס אדער צוויי אינדערפרי. That's correct. So scheduling איז איז key. די key פון די נאכט. מורא'דיג וויכטיג. און דו זאגסט אויך אז א מחותן, ער וויל זיין ביי די חתונה, ער וויל enjoy ען זיין שמחה. און ס'איז אזוי גרינג עס נישט צו enjoy ען, רעד אביסל סאו פון going דעם. back to that, so איך האב א policy ביי אונז אין די hall, איך נעם אלעס אוועק פון די מחותן, חוץ זיין געלט נעם איך אלעס אוועק, זיין צדקה זאל ער אליין געבן, וואס כ'האב שוין געהאט מחותנים האבן מיך געגעבן א booklet, דא האסטו OJCs, דו טייל היינט, איך וויל היינט טרינקען, איך וויל נישט זיין busy מיט גארנישט. פאר מיך איז אביסל שווער צו טיילן צדקה אויכעט, ווייל ס'איז כ'בין busy מיט די נאכט. זיי האבן, מ'קען זיי, הערשי פעקעטע. ס'דא אפאר חברה, יא ס'דא גאנץ אסאך אינגעלייט וואס טוען דאס היינט. עפעס א inside joke, הערשי פעקעטע? מי זה הערשי פעקעטע? מ'דארף דארף מיר זעהן eye to eye Mister הערשי פעקעטע? און ס'איז א נייע זאך, דאס איז ס'איז דא נייע inventions. ס'איז דא אסאך מינע זאכן ארום עס, ס'איז דא מענטשן וואס נעמען סתם א צדקה געבער, like ער וויל enjoy ען, כ'האב מחותנים וואס קומען אריין, זיי זיי זאגן איך גיי היינט, איך האב שוין געטיילט נעכטן, נעכטן געעפנט, כ'האב געטיילט צדקה, היינט איז מיין שמחה. כ'האב זייער אסאך מחותנים וואס טוען דאס. It makes sense, יא, ניין? זיי געבן נישט קיין געלט ביי די חתונה, פארדעם לאז מיך אפ, אדער האט ער א זון וואס האט אביסל געלט, גיי נעם פון אים. און אינטערסאנטליך, ווען דאס געשענט אנפאנג נאכט, אויב זאגסטו פאר די ערשטע 20 מענטשן וואס קומען נאך געלט אז אז כ'טייל נישט היינט קיין געלט, איז עס שטיל throughout the night. יא, it's the word spreads. זיי האבן א אייגענע database דארט. ס'דא א group פון די כ'ווייס נישט אלע. וואס ס'איז, but it works. און כ'וועל דיר זאגן די אמת, מחותנים האבן enjoyed די חתונות, איך זיץ מיט מחותנים, זיי זאגן מיר כ'האב עכט הנאה געהאט פון מיין חתונה, כ'האב געהאט, מיך נישט געבאדערט יעדע מינוט, יעדע מינוט, איך וויל געבן מזל טוב, ארום walk ן מיט וויין און געבן לחיים און מזל טוב, דאס איז מיין goal פון די נאכט. So. די נסיון העושר איז גרויס, די נסיון העושר איז, ס'איז א גרויסע נסיון. ס'איז זייער שווער, ס'איז זייער זייער שווער, מען פייניגט עכט, ס'איז, און יעדער ווייסט, עטס זיצט אלע ביי שמחות, מען ווייסט אז יעדע צוויי מינוט קלאפט אריין אין די bag די עסט, און אונז וויל מען געבן צדקה, ס'איז זייער שיין, but but. But מען קען עס אנקוקן, זאגסט אז דער מחותן האט שוין געטיילט נעכטן, אין עטרת אברהם especially, ס'איז דא דארטן א חברה מאן ביי די טיר, און ער לאזט נישט אריין. So מ'קען עס אנקוקן פון אינדרויסן, א אידישע שמחה. But די צדקה מענטש ביי די טיר איז only upon request פון א מחותן, אונז האמיר קיינמאל נישט decide ן צו אונז האמיר אריינלאזן א מענטש אין א זאל, אונז האמיר אסאך מאל unfortunately, אונז האמיר זייער אסאך מענטשן קומען עסן ביי אונז אין זאל, און יענקיש איז זייער, איך ווייס קיין יענקיש פון קאנטינענטל, ער watch ט זייער שטארק אויף מענטשנ'ס כבוד מיט די חלק. ער איז א צדיק פון אינגערמאן. אמת'דיג, ער watch ט זייער שטארק, איך ווייס personally פון א מענטש וואס פלעגט קומען דארט א בחור'ל, א נישט געזונטע בחור'ל, פלעגט עסן יעדע נאכט supper דארט, און יענקי האט זיך געמאכט מיט יעדע waiter מען זאל אים watch ן, מען זאל אים protect ן, ער איז געווען אביסל געליטן פון Down syndrome, דארט האט ער געגעסן יעדע נאכט, זיין טאטע פלעגט אוועק גיין, זייער אסאך מענטשן קענען אים פון מאנסי, ער לעבט שוין נישט היינט ער דער לעבט בחור'ל, שוין נישט, איך געדענק ווייסט אים, אים? איך ווייס. און מענטשן ווייסן אים פון קאנטינענטל, ער פלעגט דארט זיצן, יענקי האט זיכער געמאכט אז דעם בחור ווערט גע serve ט יעדע נאכט, א waiter נעמט פון אים care. So ער האט קיינמאל נישט אפמאכן צו מ'זאל איינעם ארויסווארפן אריינווארפן. ס'איז א מחותן, ס'איז usually קומט עס פון די מחותן side. און ביי חסידישע חתונות זעהט מען עס כמעט נישט, און צו מיר זעהן ביי זיי ווייל זיי זענען נישט צוגעוואוינט צו די, זיי איז family און friends, ס'איז נישט ס'איז נישט קיין outsiders. מ'קען עס אויכעט זעהן ביי די עסן. So אסאך מאל ביי עסן ווילן זיי נישט זעהן קיין מענטשן אויך נישט, זיי זאלן האבן, זיי זאלן בעטן אז מ'זאל אראפלייגן א מענטש זאל נישט לאזן אריין קיין פרעמדע מענטשן, again ס'איז זייער פערספעקטיוו ס'איז זייער נאכט ס'איז זייער אונז האבן זיך שוין אריינמישן. But ס'איז אויך דא זאלן זאלסטו וויסן דו ביסט נאר אין די פיר וואס מ'האט אויסגערעכנט but ס'דא אסאך אנדערע זאלן וואס איז יא וואס מ'זיצט און דו ביסט פון די band I'm sorry דו קענסט נישט דא קומען. נא so אונז זעמיר אונז זעמיר זייער איך especially איך קען רעדן פאר מיר מער ווייניגער און איך ווייס מאטיאש למשל דוד מאיר which איז פון עמינענס, איז א close friend of mine, און. ער האט מיר געהאלפן שוין דא מיט די פאפער געגעבן א bottle ברוינפן אמאל ביי רבי מאניס פרידמאן א טאג פארדעם ער האט מיר געגעבן א bottle ברוינפן so shout out פאר מאטיאש. ער איז די זעלבע idea אויכעט, און I think we have the same alliance אין certain זאכן וואס אונז treat מען מענטשן, אויך א good person. געבן איינעם צו עסן אין א זאל פילט גוט אויך, אפילו ס'איז נישט מיין עסן, but דו קענסט זיין צו איינעם קענסט זיין שלעכט, סתם זיין א חיה רעה, but אדער קענסטו זיין you know what דו ווילסט א זופ sure, א philanthropist. און אסאך קען עס זיין זייער גרינג פאר מיר, like איך זאג פאר א waiter ברענג אים א זופ, ס'איז זייער זייער simple, און ער באקומט א זופ, אדער קענסטו זיין איינער וואס זאגט כ'קען נישט. איך ארבעט. ער האט די chance פון זיין א hero און ער נעמט עס, און ער נעמט עס, you know. און אסאך מאל מענטשן וואס האבן power trips קענען איינעם ארויסווארפן just ווייל ער האט יעצט א שטיקל power trip. יא, איך בין נישט פאר דעם בין איך דא. כ'האב געהאט אינטערסאנטע זאך ביי א חתונה וואס האט מיך אביסל וויי געטון, כ'וועל געבן א זאך, כ'האב אריינגע walk ט אין א חתונה, כ'וועל נישט זאגן וואס ווען ווי וועלכע הויז ס'איז געווען און וועלכע יאר ס'איז געווען, און די מחותן איז צוגעקומען צו מיר, מאך זיכער אז די זינגערס עסן פארדעם, זיי. Hey Sam! Hello and welcome! זיי זאלן נישט. So basically דאס איז Jack גרינבלאט, ער איז א manager, ער איז א hall manager, אין Continental, און ער רעדט אלע מיני אינטערעסאנטע stories און זאכן וואס איז געשען. ער איז א manager אין א hall. ער פירט די חתונה. ער מאכט זיכער אלעס run on time. און ער ברענגט ארויס pointers, וואס איך האב הנאה. ער טוט עס פאר 16 יאר און I'm sure עפעס קען ער. עסן אינמיטן די חתונה, זאלן נישט זיצן ביי קיין טיש און עסן. איך האב זיי נישט גע hire ט. איך האב א policy דא אז איך געב יעדן צו עסן, און איך גיי דאס טון היינט נאכט אויך. אזוי ארבעט עס. יעדער באקומט פון מיר צו עסן, נישט דא זיך איך גיי זאגן איינעם קענסט נישט האבן די מחותן לאזט נישט עסן. און ער האט נישט געוואלט די מחותן מענטשן זאלן עסן אינמיטן זיין חתונה. איך האב זיי גע hire ט זיי גייען זינגען פון אנפאנג ביז סוף. איך גלייב עס איז נישט דא קיין איין מענטש וואס קען זינגען פיר שעה straight צו פינף שעה straight צו זעקס שעה straight אן קיין break אן קיין עסן אן קיין טרינקען, עס איז זייער שווער. But at least האט ער געזאגט אז מאכט זיכער אז זיי עסן פארדעם האט ער עפעס א יא יא יא, געפיל. דאס איז fine, but דו ווייסט דאך יא ווען מען קומט אן זייער אסאך זינגערס Isn't that crazy? אז א מענטש זאל זאגן אז דער זינגער קען נישט? עס דערמאנט מיך, איך האב געארבעט פאר איינעם, איך האב אים אריינגעטראגן אין אין Manhattan, אזוי 7 אזייגער אינדערפרי, און ער זאגט מיר, פאר ער גייט ארויס אין די קאר, זאגט ער, לעש אויס די קאר, ווייל ס'איז א שאד די געז. איך וואלט דאך זאל זיצן אין די קאר א גאנצן טאג מיט א ציגע, מיט א אויסגעלאשענע קאר. אזעלכע מיני מענטשן זאגן אז דער זינגער זאל נישט עסן. ווייל איך האב גע hire ט צו זינגען. Crazy people. צו די button. דאס איז זייער שווער, עס איז traffic זאכן צו קומען. אבער אויך א וויכטיגע זאך, איך וואלט זיך געזאגט אז שיק דא א message פאר די מחותנים, פאר די טייערע מחותנים וואס spend ן אזויפיל געלט און זיי מאכן חתונה, אז ס'איז וויכטיג פאר ענק צו וויסן אז דו באשטעלסט א גרויסע band, אברומי בערקא production מיט פינף פייפערס און פינף חברה וואס back ן שירה choir און און מ'האט געענדיגט די חופה, מ'האט אראפגעלייגט א שיינע חופה, און דער עולם קומט אריין נאך די חופה, מ'צינדט אן background music און די band, די די פאר חברה זיצן דארטן ביים טיש, און פאר די מחותן קען זיין, אוי איך באצאל אזויפיל געלט און זיי זיצן מיר דא, זיי ארבעטן נישט און זיי עסן מיר אויף, כ'האב דיך געברענגט פאר געסט, כ'האב 125 portions און כ'האב דיך נישט געברענגט פאר די choir. איז קען ער צוגיין און זאגן, וואס? מ'האט ענק באשטעלט און like זיין, און ער קען זיין גערעכט, און די גאנצע band וועט זיך אויפשטעלן און מ'וועט גיין צו די stage און מ'וועט אנהייבן זינגען, אבער מ'גייט זינגען מ'פילט שוין we're not feeling it anymore, און די זעלבע מחותן וואלט געקענט זיין מיט א שמייכל זאגן אזא שיינע חופה האט עטס מיר deliver ט, I'm looking forward פאר אזא שיינע נאכט, און וועלכע ניגונים גייט מען זינגען, כ'וויל ווייזן פאר די געסט ווער עטס קענטס, און די זעלבע band וועט זיך אויפשטעלן און אנהייבן שפילן but זיי וועלן פילן appreciated, so די מחותן Feeling the love, feeling the love. Only gonna end up matter ן פאר זיין שמחה, דו פירסט דיך אויף שיין וועסטו באקומען גוט. Okay, דאס איז דאך ביי יעדע זאך. דאס איז just א וועג וויאזוי מען רעדט, וויאזוי מען communicate. Communicate שיין, קענסטו uplift ן די situation. איז דא מענטשן וואס ווייסן נישט. זאג מאל, איך קען מיך אנרופן עפעס. איך מיין איין זאך, but מיין attitude איז something else, און מען האקט אן די גאנצע situation. But ס'איז גוט צו הערן, especially אויב איינער וואס מאכט יעצט חתונה, קען דאס אלעס איינפירן. נישט ווייל מענטשן זענען שלעכט, פשוט זיי ווערן אזוי אין אזא עקלדיגע ס'איז דא אזא zone. אלטע statement מיט כ'באצאל דיך, די ווארט כ'באצאל דיך. יא, דו ביסט באצאלט, כ'האב דיר געדינגען היינט. באצאלן האט צו טון מיט מענטשליכקייט אויך, מ'דארף אלעס זיין מיט הארץ, נישט קיין חילוק. באצאלן איז זייער גוט, ס'איז זייער שיין, but מ'דארף אויך watch ן אויף יענעמ'ס כבוד, מ'דארף זייער watch ן אויף מענטשן, און און ביסט הונגעריג פונקט אזוי, דו קומסט פאר supper אהין, ווי דארפסטו עסן supper? But איך געב נישט קיין גערעכט פאר די זינגענדע שפילער, ווייל די מחותן דארף דיר נישט צושטעלן צו עסן, so I can understand it, but it's just the way you say it. So about that, איך ארבעט אסאך מיט שבתים. כ'מיין ס'האט צו טון מיט מיין אינטערנעט. מיין אינטערנעט איז נישט אזוי ברוך משה. און כ'האב עס געטון ביי recently מיין מיין family שמחות try איך צו watch ן ווייל איך ווייס היינט ס'דא אייביג א אינגערמאן אדער א בחור'ל וואס ארבעט דארטן ביי א חתונה ביי שבת יא? יא. ער דארף אויך האבן א סעודה. מענטשן כאפן זיך נישט. ער walk ט ארום, ווי עסט ער? איינער care ט אז ער האט געגעסן צו נישט? דו געסט אים נישט קיין 3 מינוט זיך אראפצוזעצן צו עסן זיין אייגענע סעודה? ס'קוקט אויס גוט ביי מיר, מיין גארנישט זאגט נישט אז עפעס איז wrong, ווייל ס'קען זיין אז עפעס איז מיט YouTube אדער מיט מיין אינטערנעט. קענסט זאגן איך care נישט, איך צאל, figure עס אויס. ס'איז א ווארט, but the end of the day, ער דארף פונקט אזוי האבן צו עסן, ער דארף האבן ווי צו עסן, דא איז ער היינט נאכט מיט דיר, ווייל ער מיט דיר היינט נאכט, אזוי ווי any זינגער גייט צו א האטעל פאר יום טוב דארפסטו accommodate ן זיין family, דארפסטו טראכטן אז דאס איז זיין דזשאב דארפסטו אים accommodate ן דא אז ער זאל אויך קענען עסן. מען כאפט זיך נישט די זאכן, די manager walk ט ארום, איך לייג צו walk ן צו. So ס'קען זיין אז די manager דארף זאגן ווען מען מאכט א חתונה אז מען זאל צוגעבן 15 portions פאר די band. ווייל אויב א מענטש האט 200 portions פאר געסט און ער ווערט געוואר אז 30 גייט אראפ פאר די band, ווערט ער אביסל פארלוירן. So אפשר זאל די manager זאגן. Like preemptively order ען 15 מער portions פאר די band. זאג, האסט שוין געגעסן? קום זיץ מיט אונז, sit down. דאס פונקט אזוי ווי אונז. Sorry about that, about the video thing. בין נישט זיכער. So, און עס נאר כאפן דאס ווען דו ביסט אין עס. Okay, so each portion is 200 dollar. But זיי דארפן דאך עסן אויך. מאך א ביליגע package פאר די band. צו realize ן טאקע, אז דער מענטש דארף האבן א סעודה היינט, דער מענטש דארף אויך מאכן קידוש, דער מענטש דארף ניין, זיי האבן דאך געלט. ביסט דאך רייך. Order סט א band. דארף די band אויך charge ן אדער פאר food. נישט charge ן, איך מיין request ן food. אויך זינגען אשר זמירות, whatever ער וויל טון. דאס האט מען נאר כאפן ווען מ'איז אין עס. יא, but אפילו די זינגסט פאר די חתונה, 3 שעה אין זינגען. Come on. איך מיין, אז דאס איז א, אז דאס איז א level. נאכאמאל, איך קען פארשטיין. איך מיין, איך קען מיך אריינלייגן אין די שיך, און מען וועקט זיך אויף, ביי די חתונה, 30 portions זענען אראפגעגאנגען. יעצט האסטו 30 געסט, וואס האבן נישט, you know. So איך קען עס פארשטיין. וואס דו זאגסט, ווייל דער מענטש, ער פארשטייט טאקע אז דער manager מוז עסן, אבער דער manager, אויב איז ער א גוט, ווען איך בין manager, עס איך 12. איך מאך זיכער, אז ווען דער עולם קומט אריין, ארבעט איך. So, ווען מען עסט די סעודה, איך טו דאס אייביג, ווי עס איך? שטעל מיך אריין אין די back, איך כאפ א חלה אין די איך כאפ זייט פאר עפעס. 3, 4 מינוט, און איך כאפ, ווייס, ס'ארבעט, דאס איז, ס'איז נישט גרינג. But ווען דו ביסט אין עס און דו הייבסט אן realize ן, אז ס'איז דא א מענטש, דו וואס דארף, דו גייט אין די זעלבע program ווי דיר, ער דאווענט די זעלבע צייט ווי דיר, ער איז ביי דיר אין פלאץ, אז דער מנין איז זיינס, פונקט אזוי ווי דיינס, technically. יא. Especially דו פארסט אוועק מיט אזא program, עס איז זייער שווער. So, ס'איז מאל, ווען ס'איז דא early שבת, יעצט אין די זומער איז עס אביסל גרינגער, קענסטו גיין דאווענען, עסן און זיין ready. But אסאך מאל, ווען ס'איז נישט, איז, ס'איז א שווערע זאך. So, איך, און איך זאל וויסן, ס'איז דא זייער אסאך מענטשן וואס זאגן מיר אייביג, וואס איך האב שוין געוואשן, שוין געמאכט קידוש. דא זייער אסאך מענטשן וואס קומען צו צו דיר, וואס זאלן דיך פרעגן, ס'איז דא מחותנים וואס זענען אייביג busy מיט דיר. זייער אסאך ס'איז דא מחותנים nice וואס איך האב דאס people. געהאט. און איך ארבעט נישט קיין סאך שבתים. איך האב ליב צו זיין דערהיים שבת מיט די משפחה, און נישט דארף מען פארן מיט די גאנצע משפחה אריין, ווייסט ס'גייט. But it's a very important factor. מען דארף אייביג looking out און מען דארף זיך זארגן פאר צווייטן. ס'קען זיין ס'איז מיר. But in the end of the day זע איך וואס ס'ארבעט ערגעץ אנדערש, הייבסט עס אן פילן. ווען מ'איז אין עס, ווייסט מען. יא. So, איך וויל צוריקגיין א מינוט צו די וויכטיגע point, ווייל דאס גייט זיין פון די topics פון throughout the night, איז דאס איז זייגער. פארוואס זייגער איז א גרויסע חילוק. ווען א מענטש walk ט אריין אין א זאל, לאמיר זאגן, ער קומט א guest, א מחותן? א מחותן. א מחותן. א מחותן קומט דא שפעט צו א חתונה, האט ער delayed די חתונה מיט whatever late ער קומט. דאס הייסט, די כלה נישט usually דארטן מאכט די makeup מיט די זאכן 4 נאכמיטאג שוין? געווענליך זענען זיי דא 12 נאכמיטאג. So, א כלה קומט אריין 12, photographer קומט שוין 3. מיט דאך קיינמאל נישט But די כלה נישט גרייט. דאס קומט זיך צוריק צו דעם יעצט. ס'איז דא אסאך מאל א makeup lady צו א hair lady, צו די איינע פון די חברה טוען די אלע זאכן פאר צו מאכן די כלה גרייט. און זיי שלעפן צו סאך. זיי קענען control ן א חתונה וואס עס גייט גיין. אז די כלה נישט גרייט ביי 2:30 צו 3 זייגער, איך געדענק נישט די exact timings, צו אנהייבן די pictures, האסטו שוין delayed די חתונה מיט א שעה. The end of the day, איין מענטש וואס גייט ליידן איז איך. די? יא, פארוואס? ווייל ס'ווענדט זיך ווען איך ברענג אריין חתן כלה. The end of the day, איך בין דער לעצטער מענטש וואס ברענגט אריין חתן כלה, גייען מענטשן זאגן, ביסט אריינגעקומען שפעט. איך קען אים טויזנט תירוצים ביז מארגן, פארוואס איך בין אריינגעקומען שפעט. But at the end of the day, איך אריינגעברענגט חתן כלה שפעט אין די זאל. די גייסט זיין the one וואס געט די תירוצים, that's what you're איך saying. דארף זיין the last person to answer, פארוואס איז זי אריינגעקומען שפעט. אין רוב מאל מענטשן זיין neck to choke, you know, ער איז דער לעצטער, דער לעצטער neck. care ן נישט וועגן דעם. Right. פארוואס? זייער babysitter גייט שוין, דו האסט מיר אריינגעברענגט דא שפעט. איך הער וואס דו So, וואס איך try אייביג צו טון איז, אז די כלה איז גרייט on time, און איך, אזוי ווי איך זאג, איך קען push ן pictures, און היינט כאפט מען שוין pictures, א family picture, לייגט מען שוין אריין די חתן כלה נאכדעם. מיט AI. Whatever זיי טוען, די היינטיגע green screens, whatever זיי טוען, די אלע מיני זאכן, איך קען מיך נישט אויס. But they will go and they will put in, די חתן כלה מיט חתן כלה אינעווייניג. So וואס העלפט דאס? מענטשן ווייסן נישט ווי שטארק העלפט דאס איז. אויב האב איך געענדיגט די family picture פאר חופה, means to say, די ביידע families האבן געכאפט א picture, דארף איך שוין נישט ארויפשלעפן קיינעם אויבן, זוכן די גאנצע families, אויפהאלטן די גאנצע זאך פון מאכן family pictures אויבן. וואס מען גייט טון איז צוויי pictures, מער ווייניגער וואס זיי טוען, איז חתן כלה און נאך מחותנים. צוזאמען די מחותנים. מחותנים. So די מחותנים picture דארף מען anyways כאפן, נאכדעם מיט חתן כלה, און נאכדעם די חתן כלה, נעמען חתן כלה picture, נאר לייגט מען זיי אריין. So, טוט צוויי זאכן. קודם שלעפט מען דיך נישט ארויף יעדע 2 מינוט pictures אויבן, pictures אויבן, pictures אויבן, א גאנצע נאכט שלעפט מען דיך. די איינציגסטע מענטשן וואס זאלן יא מוזן ארויפגיין, די חתן siblings usually, מוזן ארויפגיין אויבן, ווייל זיי מוזן גיין נעמען pictures מיט די חתן, ווייל זיי געווענליך מאכט מען נישט קיין pictures פון די חתן פאר די חופה. ער קומט אריין גלייך צו קבלת פנים. So זיי גייען ארויף, און נאכדעם bother ט מען נישט, קענסט זיצן עסן enjoy ען דיין סעודה. און נאך א זאך איז די זייגער. ווייטער צוריק צו די זייגער. איך האב זייער א שטארקע policy אז איך וויל א חתן כלה זאלן עסן פאר זיי קומען אריין. so איך try אייביג צו געבן א מינימום, איך גלייב נישט אז די חתן כלה קען זאגן איך האב זיי אריינגעשלעפט פאר צוואנציג מינוט נאכן עסן. איך try געבן אז ס'זאל זיין א האלבע שעה. מען עסט חתנים און כלות. דאס איז די נעקסטע topic, but ס'איז נישט קיין חילוק צו מען עסט צו נישט, זיי דארפן אבער אויך א break. ס'איז א overwhelming night, און זיי ווילן אויך אביסל calm down, אפילו מען טרינקט, מען עסט א הייסע זופ. take a step back, קומען צו זיך. but אז איך גיב זיי די צייט צו עסן, די mental fact אז איך האב זיי געגעבן די צייט צו עסן, איך האב זיי אריינגעטשעקט נאך צען פופצען מינוט נאכאמאל צו זיי האבן געגעסן, אסאך מאל וועט איינער זאגן you know what ברענג מיך א coffee, ברענג מיך עפעס א cake, ברענג מיך עפעס צוצונאשן, איז אויכעט גענוג פאר זיי, די break איז גענוג אפילו. דו קענסט דאס צושטעלן אז א חתן זאגט טו מיר א טובה ברענג מיר איך האב ליב instant soup אדער cream cheese און לאקס, דו deliver סט דאס אזוי? really anything מילכיג will really not allow, וועט נישט ארבעטן ביי אונז אין זאל, but אין that aspect אין פליישיג wise אסאך חתנים וואס בעטן אסאך demands, יא? נישט געוואוסט מען קען בעטן. sure זיי ווילן פרוכט ice cream זאכן מען קען בעטן but don't forget whatever you ask cost, usually ווען מען קויפט זאכן דארף מען באצאלן זאכן, so עס איז זייער וויכטיג דאס אריינצוקוקן. so די pictures האט געהאלפן אז מען קען סיי מאכן מיט AI, און אויב האט מען אלעס געענדיגט פאר די קבלת פנים ווייסטו דו גייסט ס'גייט זיין א רואיגערע חתונה once אכט פופצן ענדיגט זיך די חופה ביזן טאנצן האסטו flexibility. האסטו די hour און forty five minutes וואס איך האב פריער גערעדט פון, so לייגן דאס אין perspective דארף מען פארגעסן, א חתן כלה קומען אריין צו די יחוד room איז דא בערך max וואס איך האב געזען איז נײַן מינוט, איך האב שוין געזען מער but ס'איז נאר געווען געציילטע וואס האבן געזאגט מ'זאל לאזן אביסל מער ווייל זיי האלטן אז מ'דארף געבן די צייט פאר חתן כלה פאר די reason נישט פאר הלכה זאכן, און די חתן כלה זיצן בערך נײַן מינוט, so די ערשטע זאך וואס איך וועל טון איינמאל חתן כלה זענען אין די room, איך וועל אריין קומען איך וועל מאכן אז מ'זאל זיך וואשן, עס איז זייער וויכטיג, די ערשטע זאך וואש דיך. נאך פאר pictures? נאך פאר אלעם, קודם וואשטס ענק, וואשטס ענק, און די ערשטע זאך איז א appetizer, ווייס איך איך האב געטון צוויי זאכן, איך האב אים שוין געגעבן, געוואשן האט ער זיך שוין, appetizer האט ער שוין געהאט, ער האט געהאט א בייס, ווייל די ערשטע, די ערשטע appetizer עסן זיי געווענטליך, רוב מאל עסן זיי עס, דאס איז זיי זענען הונגעריג, זיי האבן געפאסט, so צו פרוכט צו cake וואס ליגט דארטן, אבער דאס האבן זיי געגעסן, און זיי האבן געהאט די צען מינוט אליין, so עס איז בערך צוואנציג מינוט, וואס יעצט האב איך שוין פארברענט, right? יעצט קומט אז מען נעמט ארויס די חתן, נאכדעם מען ענדיגט עסן די פאר מינוט, נעם איך ארויס די חתן, ער גייט פאר pictures און מען הייבט אן ארבעטן אויף די כלה מאכן די האר מיט אלע זאכן. איבערמאכן. איבערמאכן, איבערפיקסן. so ווען מען מאכט חתן, ווען מען מאכט די כלה ברענגט מען ארויף די אלע siblings, מען האט פריער גערעדט פון וואס מען האט געדארפט אריינכאפן פאר די חופה, די אלע single shots, און איינמאל די כלה איז גרייט ברענגסטו איר ארויס, און די כאפסט חתן כלה pictures מחותנים, און נאכדעם גייען זיי ביידע צוריק עסן. יעצט אויב. איך קען דא predict ן אז ס'גייט זיין, איינער גייט אפברענגען א booth, יעדער גייט אריינגיין, ס'גייט כאפן pictures פון אלע זייטן, איינמאל, די גאנצע family פון אלע זייטן, נאכדעם וועט עס אליינס ארויספרינטן pictures, מ'וועט נישט דארפן גארנישט. דא א האר און makeup וואס גייט אריינציען א certain time, וואס געשענט? פארליר איך די צייט, און איך דארף זי יעצט push ן די צייט פון עסן, ווייל איך גיי זיי נישט אראפברענגן אן עסן, נישט קיין חילוק וויפיל אזייגער ס'איז. אז ס'איז צען אזייגער האבן זיי געענדיגט pictures, גיי איך אריינקומען צען twenty היינט. פארוואס נישט? so איך דארף ארבעטן א גאנצע די זייגער אז דאס זאל נישט געשען, so מ'דארף זיין on top of it. און וואס ווענדט זיך ווען ווען די האר און makeup נעמט לענגער אדער ווייניגער, די פרוי איז נישט דארט on time? so קודם ס'דא זייער אסאך נישט צו חס ושלום בארעדן קיינעם. אן א נעמען, אן א נעמען. ס'דא זייער אסאך האר און makeup ladies וואס גייען אהיים. נאך די חופה, פאר די חופה. פאר די חופה. ביי קבלת פנים גייען זיי אהיים און זיי קומען צוריק, מען זאל זיי טעקסטן ווען זיי דארפן זיין צוריק. יא. הלוואי האב איך אזא feature, but they have to have a text. ניין, נישט א נישט א photo booth ווי דו זעצט דיך אריין. כ'רעד אזא א booth וואס האט cameras פון אלע זייטן מיט די perfect lighting, ס'כאפט א picture פון דיר, און פון אלע angles, פון אלע shadows, פון אלע זאכן, און נאכדעם די AI וועט זיך אריינלייגן יעדעם איינעם, ווייל ס'וועט האבן די ריכטיגע shadows און stuff. מ'האט געענדיגט חופה און זיי קומען צו לויפן. okay. so אויב קומט זי צו לויפן א האלבע שעה שפעט. איז אלעס אויפגעהאלטן. איך האב שוין געזען א חתונה וואס מ'האט געווארט 45 מינוט א hour פאר א האר און makeup lady. Exactly. די חתונה מיינט א חתן כלה גייען אריין. א 3D model וואס גייט האבן אלע shadows און everything, עס גייט אויסקוקן original. מיט אפענע אויגן, מ'גייט נישט דארפן זאגן די מחותן, little closer to די חתן, די אלע זאכן וועט זיין gone. דרייסיג. so וואס suggest סטו? די כלה lady זאל בלייבן דארטן פאר די חופה און קענסט נישט אהיים גיין? so אין עטרת אברהם, לאמיר זאגן איך האב געארבעט אין עטרת אברהם, נישט דא אזא זאך. Alright, I'll be back in a second. Alright, אונז זעמיר צוריק. אונז זעמיר צוריק. שכוח פארן זיין patient מיט מיר דא. פון די נישט היימישע האר און makeup ladies. דארטן זענען זיי געדינגען פאר 24 שעה. זיי קומען אריין 10 צופרי און זיי גייען אהיים 11 12 ביינאכט. און זיי עסן. דאס איז most probably ווייל זיי האבן family מיט קינדער. זיי זענען just א makeup artist. So זיי hire ן א babysitter. זיי לויפן ארויס, זיי טוען די job און זיי גייען back, back home. איך זאג נישט אז ס'איז גערעכט. איך קען נאר, איך פארענטפער מיך פאר זיי. אינמיטן די אלע זאכן. זיי עסן יא, זיי לאזן זיך עסן, but. ברענגען זיך מיט א sandwich האבן זיי צו עסן. זיי נעמען אבער care, איך מיין צו זאגן עטרת אברהם, we give food, אונז שטעלן מיר צו פאר יעדן. אבער ביי Continental. סאו ס'דא זייער אסאך היימישע makeup ladies און זייער אסאך האר ladies, און רוב דערפון זענען אמת'דיג גוט, ס'דא גענוג און נאך וואס שטעלן זיך עכט צו, וואס איך ארבעט מיט יעדע נאכט מיט, זאלן זיך צושטעלן, די וויכטיגסטע זאך וואס איך בעט אייביג פון א האר און makeup lady, ווייל דו קלאפסט אריין און דו זאגסט ווי לאנג, און אסאך וועלן דיר זאגן I don't know, כ'האב נישט קיין צייט, כ'ווייס נישט. איך בעט דיך איין זאך, גיב מיך א צייט. צוויי זאכן קען איך טון, איינס קען איך אויסציען א סעודה, נישט איך ענדיג שנעל א סעודה, מענטשן זיצן און מ'ווארט, כ'האב נישט ליב ווען מענטשן זיצן און מ'ווארט נאך א סעודה, אז די חתן כלה זאלן אריינקומען. יא, ס'איז אומבאטאמט. עסט ענדערש אויסציען אריינברענגען די פלייש שפעטער. די end of day ווער גייט ליידן אז יעדער שטייט? איך ווארט. די manager. זי קומט נישט אראפ זאגן אז איך האב געמאכט makeup פאר די לעצטע 2 שעה, right? So איך דארף ארבעטן מיט דעם. די זינגער ארבעט אויך ווייל די זינגער דארף אנפילן די צייט. די זינגער זינגט ווי הירחם פון יאסעלע יעצט דארף זיך אנפילן די צייט. So היינט היינט ס'דא אויך א קליינע item. זיי זאגן unique זאכן פון די back end, ווייל שמילי דאך א זינגער, און Jack איז די manager, so זיי רעדן אביסל פון די back אז ער דארף זינגען, אין order אנצופילן צייט. מען זעט אסאך מאל דא א קליינע טאנצל. KZ. So, ס'איז געווען אמאל האט מען עס געטון just צו gain ען צייט, היינט איז געווארן א זאך. א warm up, א warm up פאר חתן. ס'איז געווארן א trend, אמאל איז עס געווען סתם ווייל מ'האט געוואלט כאפן צייט, אז ס'איז נישטא וואס צו טון יעצט, זינג עפעס. זינג עפעס שנעל. קרוקער רוף, שיק אריין א link און מ'וועט עס investigate ן. די manager האט שוין געבעטן די זינגער, זינג עפעס שנעל ווייל איך דארף gain ען צייט. יא יא. So דאס איז די וויכטיגסטע factor איז, דו געסט מיך א צייט קען איך ארבעטן מיט דיר, but זייער אסאך, ס'דא נישט אסאך, זייער ווייניג פון די האר ladies זאלן זאגן איך ווייס נישט, אז מיר זענען under stress און whatever זיי זענען, איך, all איך בעט איז א צייט. גיב מיר 15 מינוט און דו שוין maneuver ן זאכן זאלן זיין smooth. זאג מיר ווי לאנג, but ווי לאנג דו זאגסט מיר וויל איך ארבעטן מיט, דו זאגסט מיר נישט קען איך נישט ארבעטן מיט. So איינמאל זיי גייען ארויס, חתן כלה קומען צוריק, so ביי 10, איך try זייער שטארק 10 אזייגער זאל חתן כלה זיין אין די room. נאכדעם די ערשטע זאך איז. זיין אין, מיינסטו זיין אין זאל? זיין צוריק אין זאל, יא. שמחת חתן כלה 10 אזייגער. 10 אזייגער קומען זיי אריין. דאס איז ideal. פארוואס? ווייל נאכדעם גייען מיר אונז צו א break. ווען 10 thirty? די ערשטע 35 minutes איז די ערשטע break, so מען ברענגט ארויס אלע desserts און מען stop ט שוין ווען אלעס איז אינדרויסן, און נאכדעם האבן אונז בערך, לאמיר זיך שנארן, א break נעמט בערך 20 20 25, אונז try ען מיר צוריק צו ברענגען. ווייל די חתן דאווענט זייער לאנג מעריב. Okay, it's okay, אונז קען מען ארבעטן מיט דעם. Either way, but ס'נעמט. כ'זעה שטייט דא subscribe ן. Don't forget to subscribe און געב אזא hit די like button. ס'העלפט מיך און די channel ארויס tremendously. So thank you for that. 5 minutes max, so ווייסטו ביי 11 אזייגער האסטו נאך האסטו א שעה second dance. יא. איינער וויל גיין overtime די האלבע שעה, מאכט א שעה א האלב, א זינגער קען אויך נישט זינגען פאר 2 שעה straight. די גוטע זינגערס קענען. מיינט צו זאגן, אבער ס'איז שווער, ס'ברענט. מענטשן לעבעדיג. די ס'קומט ארויס אביסל humor דא פון שמילי, כ'האב הנאה. איך רעד פון לעבעדיג אבער. יא, push ן volume פאר 2 שעה איז שווער, די camps, די camps, אלע camps זענען 2 שעה straight, so מ'קען עס באווייזן. Camp און חתונה איז צוויי אנדערע זאכן. יא, יא, ס'איז דארף מען agree ען מיט דעם. און ס'איז שוין חילוק, איך קען נישט, איך קען נישט די music art, איך ווייס אז דאס איז איין זאך וואס זיי זאגן מיר אייביג. But ס'איז אבער אינטערעסאנט וויאזוי ס'קומט זיך צוזאם, אונז זעמער ביידע אין זאל, אונז האבן ביידע אנדערע זאכן אויפן קאפ, און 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 יעצט אונז ארבעט מיר צוזאמען, איך קען דיך נאר ווען דו זאגסט מיר okay זיי קומען אריין אין 15 מינוט אדער קענסט מיר זאגן אז ווי איך וועל דיר ווייזן ווען צו ענדיגן דעמאלטס וועסטו ענדיגן. So איך האב א policy אויך interesting וואס איך טו, איך זאג קיינמאל נישט stop די music, איך זאג איך בין גרייט, ווייל אסאך מאל דארף א זינגער איך וויל צוענדיגן א tune, איך וויל צוענדיגן א ניגון, איך וויל ארויפברענגען אראפברענגען די עולם, so whatever וויל טון, איך בין גרייט. So געווענליך וועט ער stop ן אין די פיר פינף מינוט. איך זאג נישט קיינעם stop, ווייסט דו די חברה זאגן stop stop, stop נישט. Stop נישט, אונז זעמער ready ווען דו ביסט. איך בין גרייט, יעצט איך הער דיך נאך די דריי פיר מינוט. דער Jack ווייזט אסאך traits פון זיין א גוטער, פון זיין א understanding guy. ער פארשטייט יענעם. Like ער בעט נישט right away. Like יא okay, דו ווילסט ענדיגן דיין shot. Finish it off. Very impressed, Jack. דרויסן די ערשטע כאפ מענטשן, ס'העלפט אויך ווען דו stop סט music קומט יעדער אויף איינמאל צו לויפן. So איך האב ליב אסאך מאל מענטשן קומען slowly און נאכדעם די נעקסטע shift קומט ווען די music stop ט זיך. סאו ס'ארבעט פאר מיר פערפעקט אזוי אויכעט. סאו די music גייט נאך ווען דו ברענגסט אריין די טישן מיט די chocolate. לאז איך עס נאך. לאזטו נאך די music גיין? איך לאז נישט גארנישט, איך זאג אים אז איך בין גרייט. ער געווענטליך ווייסט ער פארשטייט אז אין די נעקסטע פינף מינוט, און יעדער ווייסט דאס. Oh, colorful shorts. What's happening? ס'דא ס'דא נאך עפעס דא? שוין מער ווייניגער איך ניין, איך באקום נישט די feeling, איך באקום נישט די feeling. Not at all. כ'מיין, again, feelings קען מען, יעדער האט זיך זיין, איך האב עס נישט באקומען. דו ווייסט נישט דאס, דו זינגסט אין high-end פלעצער. It looks too good to be a manager. מען דארף זיין, מען דארף זיין גוט צו זיין א manager, מען דארף אלעס קענען control ן, ווייל נישט ווייזן control. מען דארף זיין אין control, ווייל געבן די illusion אז די מחותן איז אין control און אלע אנדערע מענטשן ארום. מען דארף עס טון אויף א שיינע אופן. און it looks like he's doing it. האסט שוין גע pass ט Continental. Continental איז דאך די high end. דו האסט שוין גע pass ט Continental מיין איך, but it's good to see you all the time. דאס איז איין וויכטיגע זאך וואס זינגער זאגן מיר אייביג, און איך האב געארבעט מיט דעם, און ס'איז אויך א זאך וואס איך האב מיך געדארפט לערנען, אז די זאך stop the music doesn't always work, איך דארף ענדיגן, like, איך וויל אויך ענדיגן שיין, איך וויל נישט ווי שיין אריינקומען מיט א dessert, איך וויל אויך ענדיגן מיט א שיינע ניגון. But ווען מ'הייסט stop ן, ווייל מ'געט א plug אויס די, ניין, מ'סטאפט עס. ס'דא וואס ווילן דאס, you know that, ס'דא מענטשן וואס ווילן דאס. So און נאכדעם האב איך נאך א זאך אז די end פון די נאכט I have never stopped א חתונה. מיך איז נישט דא אזא. די די barbershop video, ס'איז נישט עכט public, ס'איז פאר מענטשן וואס ווייסן ווייסן, ס'איז ס'איז א neighborhood זאך, ס'איז מענטשן וואס קענען אים, ס'איז נישט עכט פאר די פאר די עולם. נישט געווען צו stop ן טאנצן. א מחותן קען צוקומען צו מיר, איך וויל 12 אזייגער פארטיגן. רעדט צו די music. ניין, so אויב demand ער מיר צו מאכן די stop איז איין זאך, און איך וועל זאגן פאר די שפילער זייער שיין, די מחותן האט געבעטן 12 אזייגער he wants to finish. דאס איז music פאר די band ס אויערן by the way. ווען די manager קומט צו און ער זאגט הער מיך אויס די מחותן זאגט היינט ten forty five וויל ער זיין done. האסט נישט קיין אהנונג וואס דאס טוט צו די stage. ס'איז די בעסטע זאך. אין א וועג. ס'געט אזא מין wow די מחותן היינט איז צו די זאך, ער וויל in and out, ס'גוט! It works. יא. So but ווען stop מיין מ'זעט. חתונה למשל איך קען מיך אויסזאגן איך וויל מיך אהיימיאגן אדער איך וויל עפעס טון. דאס איז א גוטע סימן אז ווען מ'זעט די end פון די צרה, מ'זעט די end פון די דזשאב, ארבעט מען שוין בעסער. אבער ווען מ'ווייסט נישט ווען די נאכט ענדיגט זיך, like, what's happening? But מ'ווייסט קלאר אז ten forty five הערט מען אויף ארבעטן, ארבעט מען מיט סאך מער געשמאק. איך וויל נישט זיין שפעט היינט, קען איך אויסזאגן stop די music, אדער pressure ן צו stop music, I have never done that, since איך בין אין די זאך האב איך נישט געסטאפט נאר אויב. I'm very well. מ'איז דא live מיט די עולם, מ'טשעקט אריין, how are you? How was your day? און קומט און בעט מיך אז איך זאל טון זיין ארבעט, which I work for him for the night, then וועל איך עס טון, otherwise וועל איך עס קיינמאל נישט טון אזא זאך. וואס דענסטו? זאגן רעד צו די band, ער רעדט עס דורך מיט זיי, איך. So ער פרעגט וועגן overtime, זיי קענען מיך פרעגן אסאך וועגן overtime פון די band, זאג איך, איך האב זיי נישט גע hire ט, I don't know. ווען הייבט זיך אן דיין overtime? דו האסט overtime מיט די waiters? איך האב overtime מיט די waiters, ס'ווענדט זיך ווען זיי קומען אריין, אלעס ווענדט זיך ווען מ'הייבט אן, ווען מ'ענדיגט, ס'איז עכט א complicated package וויאזוי waiters ארבעטן, מיט די זייגערס, מ'ברענגט אריין שפעטער, ס'קומט פריער, ס'איז א whole separate בחינה. ווען גוט צו הערן. ווען ענדיגט זיך דיין נאכט ביי א חתונה? So מיין נאכט, איך try דארט צו זיין אייביג ביז נאך די ערשטע מצוה טאנץ. Time to make mugs, יא, מען דארף מאכן mugs שטייט Viggy Vibes. ווען מען ברענגט שוין ארויס די desserts און די coffee מיט די אלע זאכן, whatever ס'איז דא יענע נאכט, try איך צו זיין אז דאס איז אלעס גע settle ט, און פון דארט און ווייטער גייען מענטשן סתם עסן, מען גייט זיצן, מען גייט נישט, און איך האב implement עט ביי אונז אז די head waiter בלייבט, נישט סתם א גוי בלייבט מיר צומאכן, א head waiter בלייבט, פארוואס בלייבט די head waiter? ער האט אן אחריות, און ער האט, ער קען די פלאץ second צו מיר, קען ער די פלאץ זייער גוט, און. ער האט די שליסלעך פון אלעם? האט אלעס, און ער האט זייער שטארק watch ן, איך דארף צומאכן אלע פרידזשעדערס פארשטייט זיך, אלע freezers, kitchens דארף איך צומאכן, און ער וועט צומאכן די פלאץ נאכדעם ביינאכט. די air condition, די lights, די טיר, אלעס מאכט ער צו. מאכט ער צו. זאג אונז פאר די audience וואס ווייסט נישט, וואס הייסט דאס א head waiter? וויפיל head waiters איז דא? Okay, so א חתונה איז צוטיילט אין אסאך חלקים, ס'איז דא א kitchen staff, נאכדעם איז דא chefs, נאכדעם איז דא bakers, מענטשן וואס מאכן pastries, so צוזאמען אביסל פון אלע, but אין די זאל וואס מענטשן זעען עכט איז waiters, head captains, ווי מ'רופט עס ביי אונז א captain, און רופן אונז עס א head waiter. So די head waiter איז דער וואס פירט אן אלע waiters. און נאכדעם דא אונטער אים האבן זיי נאך מענטשן וואס זיי גייען פירן די floor, מיינט עס אז זיי זיצן אויף די floor, אונז האבן מיר צעטיילט די hall אין פיר, צוויי ביי די פרויען צוויי ביי די מענער, אז דו קענסט אייביג צו walk ן צו א captain אין Continental ווייסט יעדער ס'איז דא צוויי מענטשן קענען זיי זיך שוין מסתם ביי now, מען walk ט צו צו די צוויי מענטשן און זענען אייביג אויף די floor. So דו קענסט אייביג טרעפן א captain וואס דו קענסט בעטן עפעס א request. So אזוי האב איך עס designed פאר. מושי, ווען איך גיי ארויף צו שמילי קענסט, קודם, שמילי דארף מיך רופן, that's a. Second of all, פארוואס זאל ער מיר רופן? You know what I'm saying? וואס וויל ער מיר, וואס וויל ער? אלעס וואס איך זאג, זאג איך דאך שוין דא. But אז ער רופט, most probably וועט מען גיין, פארוואס נישט? אביסל exposure, הא? האב איך עס designed באקומען אזוי, אביסל followers. איז אייביג דא א אויגן אויף די floor. צווישן אויב די captain גייט ארויס האסטו נאך א captain וואס איז אייביג דארט, און there's always somebody מיט א radio איז אייביג דארט וואס מ'דארף האבן, און אפילו עס איז, ביי אונז האבן אונז אויך עפעס צוברעכט זיך, מענטשן ווייסן א מינוט קומט צו לויפן איינער ביי אונז און clean ט עס אויף, דאס האבן מיר ביי די מענער און פרויען, און די זעלבע סיסטעם האבן אונז ביי די פרויען, צוויי captains. און די head waiter איז on top. Just imagine די staff, די amount of people וואס נעמט. עמלעס, וויאזוי זאגט מען דיין נאמען? עלמעס VV. Yo, hello and welcome. און די head waiter איז on top. So איך איך try קיינמאל נישט צו זיין busy מיט די waiters אליין, ווייל זיי האבן א סיסטעם. אונז האבן מיר א policy אז ווען פאר מ'הייבט אן די נאכט גייט מען דורך מיט אלע waiters די menu אין פול. מושי, orange juice. באמבע. Details, די sensitivities. וואס א חילוק וואס די menu איז דא? וואס א חילוק צו ס'איז דא היינט פיש אדער ס'איז דא lasagna? מען זאגט א פארשפייז, א main dish, וואס א חילוק וואס די menu איז? So ס'ווענדט זיך וואס עס איז גע serve ט, אנדערע מינע טעלערס, אנדערע מינע layouts, ווי מ'גייט לייגן די טעלערס, און די וויכטיגסטע זאך אויך פון אזא meeting איז, מ'ברענגט ארויף די complaints פון די נאכט before. צו fix ן אז עס זאל היינט נישט געשען, אדער ס'איז געווען עפעס א update, ס'איז דא א food update, אדער ס'איז דא די אלע זאכן. משה גיב מיר א scenario, נעכטן, yesterday we had Jack, he came in with five plates, גיב מיר א scenario וואס מען זאגט א נעכטן, anything. א waiter איז אריינגעקומען מיט א קעסטל פון טעלערס, ער האט עס אראפגעלייגט אויפן floor, און ער האט אראפגעלייגט די קעסטל אונטער זיין stand. Unacceptable. פארוואס? ווייל ס'איז נישט שיין? ס'זעט נישט אויס? ס'פאסט נישט. ס'פאסט נישט. ס'פאסט נישט. ער מיינט נישט שלעכטס. קאנטינענט, ער כאפט נישט אז Continental איז high end? Correct. דאס איז נישט קיין. ס'איז דא אויך waiters זאלן גיין און זאלן צוריק גיסן זופ אין טעפ. Not okay. דאס איז פאר One School Terrace אפשר. פארוואס אבער? ווייל ס'איז דא אסאך מאל מענטשן גייען. העי העי, מאך נישט חוזק פון One School Terrace, okay? ס'דא מענטשן וואס קענען נאר afford ן One School Terrace. אליין. די צוריקגעגאסן זופ און איינער גייט גיין נעמען אליין, so מ'דארף זייער watch ן פאר דעם. Maybe פאר די חזיריי, חזיריי אסאך מאל האט מען נישט קיין ברירה. But ס'איז א מענטש זאל נישט האבן יענעמ'ס חזיריי, right? So אמאל געזען א מענטש גייט צו א טאפ וואס יעדער האט צוריק אריינגעגאסן. ניין, so אונז האמיר נישט דאס, אונז cover מיר, we always cover. אויב מ'טוט דאס דארף עס זיין גע cover ט. אז מ'זאל וויסן אז דאס איז שוין used. און זיי טוען נאך א זאך, זיי שיסן אריין דריי פיר שטיקלעך חלה on top. פון אויבן. So ווייסט מען אז ס'איז א damaged goods. פארשטייסט? A science behind it. So איך הער. Okay, so מ'זאגט צו וואס די menu איז, ווייל יעדע menu איז different אויסגעשטעלט צו different טעלערס און סיי אנדערע מין עבודה. Okay. Correct. ווייסט די די נו וויאזוי רופט מען עס? ווען איינער פרעגט א קשיא א קשיא און שטייט yes no און מ'דארף ענטפערן אלע זאכן מיט די lines, ווי גייט מען דערמיט? ווי ווי? ווי גייט מען דערמיט? So you line them up. און דא אויב ס'איז געווען אויב איינער דאס איך try זיי צו watch ן מ'זאל נישט זיין. מאסרי status. Good one מושי. Good one, ס' deserve ט א פאף. Respectful צו קיינעם, communication, מ'זאל פארשטיין. מיר געגאנגען אביסל ape קוקו, הא? מוש. דער דני היינט. קום ארויס היינט. ער האט גע up ט די game, ער האט גע up ט די game. ער איז אוועקגעגאנגען פון rise and shine און ער איז געגאנגען צו some crazy stuff. פיו. געהאט מאך. By the way, ס'האט מיר געמאכט טראכטן אז ס'דא אזויפיל cellphones but אזוי ווייניג videos that ס'ממש א נס. If you think about it. ווייל יעדער האט smartphones, עס איז עכט נישט דא אזוי סאך compared צו וויפיל smartphones ס'איז דא, נישט דא אזויפיל videos וואס האט גע leak ט. But crazy stuff. Barley soup with corn soup אדער vegetable soup, chicken soup, matzo ball soup, they gotta know וואס זיי serve ן. קען נישט סתם אזוי ארויסברענגען וואס זיי וויל. הער. יא, smartphone פוי, but מענטשן האבן עס. So I'm saying it would have been סאך מער videos out there. Wait and see. איך האב שוין געמיינט אז איך האב שוין גענוג געווארט און יעצט now will the seeing start. But listen. אז דו כאפסט א ווידעא זאלסטו וויסן אז ס'איז out there. By mistake אדער פאר דווקא. Gotta be very careful. What? זיי דארפן וויסן וואס די גייסט ווייס וואס די געסט, ווייס וואס די האסט היינט, ווייס וואס אונז גיימער ארויסגעבן. So דאס איז אלעס communication איז די וויכטיגסטע זאך, if you communicate with them און זיי ווייסן, it's much easier for us. That's a big factor. So דאס איז א big factor, און נאכדעם קינדער טישן, דאס איז אויך א אלטע זאך וואס מ, ס'איז א שווערע זאך פאר א waiter א קינדער טיש. But די menu האט זיך שוין נישט געטוישט פאר 25 יאר, די טריקענע chicken וואס זיי באקומען. So I did change, כ'האב געטשעינדזשט זייער אסאך זאכן, כ'ווייס נישט צו דו ווייסט אין קאנטינענטל טשעינדזשט מען די menus פאר די קינדער? פאר קינדער. ניין, כ'האב נישט באמערקט. יא. So, אונז האבן געטשעינדזשט צו cold cut sandwiches, צו געהאט burgers א שטיק צייט, צו געהאט chicken cutlet sandwiches, זאכן מין ideas. Fries און nuggets גייט בלייבן forever. It's mandatory. דאס און sesame chicken ביי די hot food גייט אייביג זיין ווען זיך חתונה. דאס איז שוין באשטעלט מיין איך, ביז 2028 האט ער א warehouse מיט די אלע fried chicken. This is what happens. This ain't going nowhere. דאס מיט די ketchup זאל זיך גיסן איבעראל. So, ס'דא אסאך מענטשן וואס demand no ketchup. No So די קינדער ketchup. וואקן נישט ארום רויט די גאנצע צייט פון די נאכט. So, as you see always, מ'קומט אריין צו halls און מ'כאפט, די קינדער especially, די love צו כאפן אלע זאכן. און אונז, איך זאג אייביג, איך try צו גיין פאראויס צו די קינדער, איך זאג זיי, איך האב וויפיל עטס ווילטס. אמת'דיג, אונז האבן איבער גענוג, עסן אין קאנטינענטל פעלט קיינמאל נישט. No matter how surprised you will be, וויפיל מענטשן דאס surprise ן מיט, you'll pay for it, but עס וועט אייביג זיין עסן. KZ, hello and welcome. And welcome, thank you, thank you. דארף האבן אזא button וואס מאכט די goat sound, אה? יא, מיר גייען זיין מסביר פאר נישט כאפן וואס דא גענוג פאר יעדן איינעם. זיי הערן עס א גאנצן טאג אין חדר. ס'ארבעט אבער. זאלסט וויסן ס'ארבעט. If you communicate with them און דו זאגסט זיי, like, זיץ שיין, ס'איז דא, ס'איז דא א full menu. So אסאך מאל halls געבן נאר fries און nuggets און soup. So, אונז הייבן אן מיט appetizer. אייביג איז עס עפעס מיט changed. האלטן איינעם א שטיק צוזאמען מיט hot dogs און potatoes. יעדער האט ליב hot dogs און potatoes. Hush puppies. זאכן מיר זעהסט ווי גרינג מען ווייסט וואס קינדער ווילן? זיי ווילן דאס, שטותים, קלייניקייטן. איך מיין, אזוי דארף מען געבן עסן פאר די adults אויך. ס'איז א קליינע menu און פערטיג, א ביסל chicken nuggets, ווער דארף די גרויסע steaks און זאכן? Franks and blanks. Pigs in a blanket, יא, די אלע זאכן. So I keep on changing it. יעצט כאפסטו ערשט וואס איך זאג, עס איז איינס קענסט צו איך טראכט טאקע. Speaking of which, ווער נעמט care, ווער איז אחריות צוריקצונעמען אלע קינדער פון לעבן די stage און צוריקצולייגן אויף זייער פלאץ? ווער נעמט דאס? איז די head waiter אדער די captain? עכט דארף עס זיין זייער טאטע. זייער טאטע. But unfortunately, זיי דארפן דאך אויך האבן. Unfortunately, they wanna איך פארשטיי נישט, וואס איז דער פראבלעם אז די קינדער זענען ביי די stage? Come on, שמילי, זאג אונז, זאג אונז די real issues דא. So, מ'דארף בעטן שיין, you know what, ס'איז קינדער זענען קינדער, חתונה איז א happy place, און 100%, מ'מאכט ארום צו טאנצן. איך enjoy, ווען די קינדער זענען דארט און איך interact מיט זיי, איך מאך זיי, איך פרעג זיי, זיי גייען דאך שוין אהיים א האלבע טאג פריער, ווייל זיי מוזן זיך אראפלייגן, און זיי האבן א ווייסע העמד. They look out, איך בין they look out excited for פאר the זיי. sweating, But yeah. אסאך מאל איז דא קינדער וואס זענען just, זיי זענען שווערע קינדער, זיי ס'דא דארפן קינדער- שיסן ס'דא- ice ס'דא cream. קינדער וואס, וואס, וואס יעכל? אדער זאג איך נישט גוט די נאמען, but hello and welcome. Destruction, צעברעכן. דאס איז זייער שווער צו deal מיט. Oh, thank א you, קינד איז thank you. צולאזט און האט א good time, טאנצט ארום, אלעס פיין און וואויל. But ווען מ'הייבט צו שיסן soda באטלעך אויף די גאס און הייבט צו צעברעכן טעלערס, ארבעט נישט. That's, דא גייט עס אריין אין א funny area, וואס א טאטע מעג ארויסקוקן every few minutes צו זיכער מאכן זיין קינד איז מיט אים. קינדער זאלן נישט ארומלויפן איינס אזייגער ביינאכט אויף די גאס און שיסן זאכן, you know? It's, מיינע question זאל אנהייבן גיין, פארוואס איינס אזייגער ביינאכט שיסט א קינד עפעס אויפן גאס in the first place? אה? Does a lot of damage. איך מיין, מ'זאל אנהייבן געבן עפעס sports אינמיטן פון דעם טאג. וועלן זיי נישט דארפן ווארפן גארנישט ביינאכט? Which is קאסט געלט, קאסט זייער אסאך געלט פאר די hall. מען דארף, איין טאג האב איך געהאט, מ'האט געשאסן soda. מ'האט אויסגע 12 cases soda האבן זיי אויסגעשאסן. איך קען נישט זאגן וועלכע hall ס'איז געווען, but in the process האבן זיי גענומען, זיי האבן געלייגט באטלעך אויף יעדעמ'ס רעדלעך. Okay. Just an example. און זיי האבן אויך ארויסגעשאסן, ס'קראכט, ווען מ'שיסט עס גענוג שנעל, no ideas פאר די קינדער, but ווען דו שיסט עס גענוג שנעל, explode עס. און זיי האבן אנגעהויבן שיסן אויף די גאס, ווי קארן זענען דורכגעפארן. And all of a sudden, it hit one of the cars, און א גוי איז אריינגעקומען, און ער געווען ווילד. און ער געוואלט call police, און ער געוואלט מאכן א באקערניש דארטן. ניין, ניין, ניין. וועגן דעם זענען זיי דיינע קינדער. פארשטייסט? איך שפיל sports מיט מיינע קינדער. און די שפילן sports מיט דיינע קינדער. But at least עפעס איז עס דין, הא? It took us a few minutes to calm him down. און איך בין געגאנגען, איך האב ארויסגענומען 20 דאלער פון מיין טאש און געזאגט, please pay for your car wash. און ער האט זיך בארואיגט. It's for your car wash. ער גייט אנגעגאסן, זיין גאנצע קאר געווען קלעבט. It's just an idea פון destruction. א קינד איז צולאזט און האט א good time, מען שלעפט ארום בענקלעך, מען פליט, you know what? מען דארף זיין רואיג. At the end of the day, tolerance is very important in such a job. But צו לאזן א קינד צעברעכן, דאס איז די שווערע part. און רוב מאל איך גיי צו א טאטע, טוט ער מיטארבעטן, you know, they'll work with me, און. But איך try נישט צו communicate ן מיט די קינדער אליין קיינמאל, 'cause then they chase you for the night. It's never ending. יא, so I don't I don't get to know them, און איך בין נישט busy מיט זיי דירעקט, און איך מאך זיכער קיינער טוט נישט דאס מיט זיינע waiters, because then it becomes. It just gets out of hand. Out of hand, then it's too much. So זאגסטו אז דו גייסט אהיים נאך די ערשטע מצוה טאנץ וואס מען רופט אויס די אבי החתן די אבי הכלה, און דו גייסט אוועק, דיין נאכט איז געענדיגט, דאס איז usually איינס אזייגער. מיין נאכט ענדיגט זיך technically ווען די חתונה איז over, גענוג מאל וועל איך באקומען א phone call like דריי פיר פארטאגס, און זאגן hey, ווי די כתובה? Okay. So what I did איז מיט די point איז איך בין געגאנגען כ'האב created א box אין די יחוד room, איך רוף עס די כתובה box, יעדע כתובה מאך איך זיכער גייט דארט אריין. נאך די חופה גייט די כתובה דארט אריין. Okay. אסאך מאל איז דא א photographer וואס היינט זעט מען נישט קיין סאך, but אמאל געווען די אלטמאדישע אסאך מאל געכאפט א picture מיט די כתובה אין די הענט, ווייסט? Today you don't see it, so ער האט עס גיין ארויסנעמען. היינט טוט מען די זעלבע זאך, מען לייגט אראפ די כתובה, און שפעטער ברענגט מען אריין די חתן כלה מיט AI און מען לייגט עס אין די back און ס'קוקט. אלע חזיריי, but די end of the day, די end of the day וואס געשעט איז אז מען רעדט שוין ווי אלטע מענטשן, מען נעמט עפעס די AI מיט pictures און מען לייגט זיי. מען איז עלטער געווארן. שוועסטער נאכדעם צו א מאמע און קיינער ווייסט נישט ווי ס'פארט, so איך האב created די box, so פאר די חתן כלה קומען אריין, so let's say די photographer האט גענומען א שעה צוריק, האב איך יעצט א שעה עס צו זוכן, נישט פינף שעה וואס איך זוך די כתובה, פארשטייסט? So if it's missing in that hour, האב איך איין שעה וואס איך קען עס trace ן, ווי איך דארף צוריק גיין פינף שעה און עס trace ן. So I'll always make sure פאר חתן כלה קומען אריין, וועל איך check ן די box נאכאמאל זען וועלכע ס'ליגט דארט, און זיי דערמאנען. און די next time איך דערמאן זיי איז די end פון די נאכט. פאר איך גיי אוועק זאג איך חתן כלה די כתובה ליגט אין די box ווי איך האב אים געוויזן, איך ווייז זיי אן, און don't forget it, ס'איז זייער וויכטיג. So אפילו דו גייסט אוועק פון זאל, לעשטו נישט אויס דיין phone ביז פיר און פינף, אבער דו קענסט קיינמאל נישט וויסן, איינער האט דיך גערופן, מ'האט פארגעסן עפעס געזוכט. So דו ביסט ביסט אויף, ביסט mentally ארבעטסטו נאך, ביסט just physically ארויסגעטשעקט. ס'געשעט נישט קיין סאך, ווייל ווייל כ'האב implemented די פאר זאכן וואס מ'לייגט אין place, if you put the system in place, און plus כ'האב די head waiter דארט. יא. ווייל איך האב די head waiter, איך האב נישט סתם א גוי, call ט מיך נישט יעדע צוויי מינוט, ווייל ער קען אלע, די head waiter שטעלט אלעס צו. יא. ער ווייסט פון די כתובה box. און די head waiter קען שוין יעדן איינער דארט, ער ארבעט שוין דארט אין דעם זעלבן פלאץ מיין איך אכצן יאר. So he is a very familiar face, און ער איז היימיש דארט, נו, let's put it this way. איך הער, איך הער. וויפיל head waiters איז דא? Head waiter איז דא איינס. איין head waiter. איך בין די manager, נאכדעם איז דא א head waiter. און but פאר מיר איז נישט נאר manager פון די floor, איך דארף run ען יעצט kitchen אויכעט און די whole, basically די גאנצע operation falls on me after certain time. אונז האמיר אויכעט א good staff דער, און זייער אסאך פון די staff בלייבן שפעט. און if anybody knows Mister הירשער איז אייביג דארטן שפעט אויכעט, און loves to overlook his jobs. Mrs. וויינבערגער, ווען גייט Mrs. וויינבערגער אהיים? Mrs. וויינבערגער גייט אהיים נאך וואס כלה קומען אריין try ט זי אהיים צו גיין, יא they try, זי try ט אייביג צו בלייבן מיט די customers, איר customers זענען אירע customers. וואס איז איר דזשאב? זי deal ט יא מיט די מחותנים פון נאך די פון נאך די שידוך? פון די שידוך און ווייטער ביז די ח. ביז זעקסע ווען דו walk סט אריין. ניין ביז די חתן כלה גייען אהיים, ביז די חתן כלה קומען אריין מיינט צו זאגן, deal ט זי. אין די זאל ווען דו קומסט אן ביז דעמאלטס ארבעט זי? ניין ניין ביז חתן כלה קומען אריין טאנצן, זי איז נאך ביז אלץ דארט. צענע זאגסטו זי נישט דרייט זיך זעקסע. דארט, זי איז דארט אין overlook, זיי זענען קיינמאל נישט אין מיין וועג but זיי די overlook אז יעדער איז happy אויף זייער level, זי איז ביי די פרויען מער so זי קען טוהן איר ארבעט, און Mister הירש איז אויך זייער, פאר אים איז עס very important אז זיין פראדוקט איז delivered הונדרעט פראצענט, so ער bother ט אויך נישט but ער איז דארטן און ער ווייזט ער איז דארטן, ער איז א באבאס וואס איז on hand, let's put it this way. ער מאכט meat boards אויך לעצטענס יענקי הירש, איך מיין ער גייט עפענען עפעס א גאנצע ביזנעס. יא ס'קומט א נייע store, ס'איז exciting news. ס'איז א secret? ס'איז נישט א secret, ס'איז א secret but נישט קיין secret, one of those. So פארצייל מיר אביסל פון דעם יענקי הירש. האבן מיר שוין יא, האבן מיר שוין יא personal דא פרעגט ער. יענקי הירש וויל עפענען, נישט ער וויל, ער עפענט אויף, ער ארבעט יעצט דערויף, א נייע store אויף Bedford Avenue, next to Continental, Bedford Rutledge, און ס'גייט זיין א א to go, like א Continental style. קעזי איך האב געזען, saw your email. Go, נישט אלעס but dips און fish boards, meat boards, stuff like that גייט ער. משה וואס זאל איך watch out פון? וואס ביי די corner? איז דא עפעס א גראסערי דארטן ביי די corner? ס'פלעגט זיין א אלטע גראסערי, ס'איז אקעגן איבער איז דא א גראסערי, שטייט ס'איז געווען א flower store but. דארטן עפענט ער א store? עפענט אויף א store יא. דאס איז אפען א גאנצע וואך גייט ער זיין אפען? די details exactly ווייס איך נאכנישט צו מ'זאל share ן but I believe ס'וועט שוין זיין, ס'וועט שוין זיין דעמאלטס. So but but דו זאגסט ער גייט האבן דארט basically dips, meat boards, זיינע meat boards זענען מורא'דיג מורא'דיג פריש און זייער זייער tasty, און ער גייט עס דארט פארקויפן, ווען איינער זאגט אז יענעמ'ס meat boards זענען פריש, פון ווי ווייסט ער אלע meat boards זענען פריש? זיין experience איז געווען פריש, און usually איז עס אייביג פריש ביז די איין מאל וואס איז נישט. א store front actually. Correct, דאס איז די פלאן, דאס איז די idea וואס זיי ווילן טון. Very nice, good for him. נאך א זאך וואס ער איז. ער איז אייביג זארגט ער זיך יעדע נאכט, די ענד פון די נאכט אויף הייב איך וואס איז געווען די נאכט, ס'איז מורא'דיג וויכטיג פאר אים דאס, וואס האבן מענטשן געזאגט, וואס האט מען געפילט, וואס איז געווען די עסן, וואס האבן מענטשן הנאה געהאט פון די עסן, ער פרעגט יעדע נאכט ער גייט אים פרעגן וואס איז די נאכט דורך, ער פארגעסט נישט, ס'גייט נישט דורך קיין נאכט, latest by the morning וועל איך האבן א message איך זאל אים please געבן א update וואס איז די נאכט איז געווען. ער try ט זיין מורא'דיג involved מיט זיין מיט זיין ארבעט און ער קען זיינע customers און ער קען זיי inside out און that's why people גייען צוריק צו אים איז ווייל ער ער איז fully involved מיט דעם. Hello and welcome. Hello and welcome. ס'נישט סתם service ט דיך fully fully און און ס'טאקע ס'קען זיין ס'קאסט טייער but at the end of the day דו באקומסט עכט וואס דו באצאלסט און ער שטעלט זיך צו. מען דארף נישט קוקן אויף געלט נאר פון איין זייט ס'איז זייער טייער דאס איז אייביג match ן צו די value וואס דו באקומסט. ס'נישט טייערער ווי די crazy market ס'נישט עפעס מער וואס איך פארשטיי איך קען נישט די פרייזן הונדערט פראצענט but but ס'איז still א higher standard hall of course, ס'איז א upper class hall. יא, נישט פון עטרת, עטרת אברהם איז געווען דער אבי אבות. So it's the same brand technically, so איך האב עס גערופן אייביג די היימישע like די ליטווישע מאדערנע type. די גוי'אישע מיט די אידישע. Not necessarily but יא. טאקע איך וויל דיר טאקע פרעגן, מענטשן פרעגן מיך אייביג די חילוקים צווישן א חסידישע חתונה און א ישיבישע, so איך פון א זינגען מיט די music מיט די טאנצערס און די בחורים מיט די rhythm point of view ווייס איך, פון דיין point of view, די מענטשן. כ'האב ליב ווי ער זאגט rhythm, ווייל די ליטווישע קענען נישט געהעריג טאנצן הארא. איך זאג אייביג, וואס הרג'עט א גוטע חסידישע הארא circle? לייג אריין איין ליטווישע בחור און ס'איז off. Culture איז אנדערש. די culture איז totally different, די food איז different, believe it or not, ס'איז די אנדערע קעכערס וואס מאכן ליטווישע מינע food און מאדערנע מינע food, they have a different type of eating, אונז זעמיר נישט צוגעוואוינט צו היימישע Hungarian אונז food. פארשטייען מיר נישט צו לאקשן אין די פיש. ס'קען זיין ס'איז דא מענטשן וואס פארשטייען עס but we don't. זיי האבן אן עבודה. זיי האבן זייער type of food, יא יא, און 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 מען קאכט accordingly, so אין עטרת אברהם let's say they had like, זיי האבן געהאט פיר פינעף קעכערס דארט, וואס יעדער געמאכט אנדערע מינע זאכן, און אויב ס'איז געווען א חסידישע חתונה, believe it or not, א שטיקל secret, איינער פון מיסטער שלאט me tell you this, but מ'האט אריבער געברענגט קעכערס פון קאנטינענטל, אין קאנטינענטל האבן מיר פיר קעכערס, so מ'האט אריבער געברענגט צוויי פון די קעכערס צו העלפן מיט די חסידישע, די היימישע food, אין עטרת אברהם. What about timing? זיי זענען מער on time? זיי זענען, קודם זענען זיי, they are punctual people, און די מחותן זיצט אויכעט דארט ביז 12 אזייגער שוין, עס איז די חילוק געווען. און מען דארף אים אויכעט מאכן זיין makeup. אוודאי, נישט דווקא דעם, but they sit there, they busy, they around, די pictures איז very important פאר דעם, so ביי זיי כאפן אלע pictures פאר די חתונה פארשטייט זיך, חתן איז done, so די only thing זיי כאפן איז חתן כלה מער ווייניגער, און חתנים, יא, so that's all they do. But זיי. קוקט אויס ס'איז רואיגער צו האבן די מינע type חתונות versus חסידישע חתונות. קענסט זען זיין body language, סאך רואיגער. אה, דא איז מען on time, דא האט מען זיין done, דא האט נישט זיין קיין problems. אויך איבער די האר פיר פון אמאל טראץ די נאכט, און דאס איז אויך א big factor פאר מיר אז איך דארף וויסן ווען. Timing, צייט. So דא האב איך יעצט נאר א שעה, פון חופה ביז די first dance which איז נאך די זופ, instead of ס'נישט קיין straight meal. ביי זיי צעטיילט מען די סעודה, מען דאווענט מנחה אינמיטן. Correct. האב איך יעצט א סאם. איך וויל דאס אויך אריינגיין, וואס איז די משוגעת פון צעטיילן די סעודה? ס'איז א, איך האלט ס'איז א יוראפע, אזוי האב איך פארשטאנען אז ס'איז א יוראפעישע זאך וואס מ'האט אמאל געטון, מ'האט צעטיילט א סעודה. פארוואס האט מען עס געטון? מ'האט צעטיילט די גאנצע חתונה אין Europe technically, ניין? יא, די חופה געווען נאכמיטאג, אין אסטראליע טוט מען נאך אזוי. יא, so דארט איז busy מ'דארף שלאפן, מ'דארף זיך אויסרוען יעדע שטיק צייט I guess. I don't know why. But ס'איז אזוי פארבליבן. כ'האב אפאר חסידישע חתונות וואס כ'האב דאס געהאט, but ס'איז פארוואס נאר. זאגט ער עס מיט אזא tone? ס'איז פארבליבן. ס'איז just א וועג פון חתונה מאכן. אזוי ווי מ'פלעגט מאכן פרייטאג א חתונה, אזוי האט מען געגעבן א שבת שבע ברכות מיט א סעודה, מיט די גאנצע זאך, און חופה האט מען געמאכט ביים זמן. ס'איז נישט עפעס פארצייטיגט, אזוי האט מען געמאכט, אונז האט מען נאר גע change ט. וואס קומען אהער און מאכן דא חתונה טוען דאס. און זיי ווילן צעטיילן די סעודה. Rarely צעטייל איך די סעודה, יא. וואס איז די נפקא מינה פאר דיך ווען מען צעטיילט די סעודה, חוץ timing wise? חסידישע חתונה איז עס זייער זייער שווער, ווייל מיט די האר און די makeup system וואס איך האב דיר פריער געזאגט. יא. האב איך נאר א שעה, ביי די שעה דארפן זיי יעצט אנהייבן pictures, it doesn't work. So just די timing wise איז tricky. איז זייער שווער ביי חסידישע חתונות, ס'איז זייער ניין זייער אבער שווער. איך טראכט פון די טישן אז דו דארפסט ווען די ענדיגט אין קאנטינענטל ווען זיי קומען זיי אריין. טאנצן זייער א soft dance, די ערשטע dance איז ממש וואר, you know that, בעסער ווי מיר, so זיי קענען טאנצן. יא, בניחותא. 500 מענטשן אין א קליינע box, you seen this, זיי געבן זיך א קוועטש אן און זיי און. ביי די חסידים שפרייט מען זיך אויס א גרויסע גרויסע רינג. מען גייט טאנצן, נו, מען גייט טאנצן. מען נעמט אוועק די טישן מיט די בענקלעך. So דאס איז א big factor אויך, צוזאמלייגן אלע טישן, most halls, I can say ninety five percent of them דארפן צונעמען אלע טישן, because of space. זיי האבן אלע אין, ביי אונז איז especially, אונז זעמיר א first floor, so ס'איז. וואס אונז האמער האמער אונז, מ'קען נישט expand ן צו די רעכטס און לינקס, אונז האמער נישט קיין אויבן נישט קיין אונטן, so אונז האמער נישט קיין basement, קאנטינענטל דאזנט האוו א basement. עטרת אברהם האט יא געהאט אויבן, עטרת אברהם האט געהאט אונטן בכלל. קאנטינענטל איז געקומען almost double ווי קאנטינענטל אין size, פארגעס נישט. איז גרעסער אין size double? sure sure. זעט מיר נישט אויס אזוי סאך גרעסער, איך געדענק שוין נישט, I don't know. definitely much bigger. און דארט האט מען געהאט ריזיגע חתונות, מ'האט געהאט חתונות over eight nine hundred people צו מער אפילו. עטרת אברהם. דאס איז געווען, again ווייל מ'קען טאנצן. אלעס קען זיך צאמפושן אין איין קליינע, but ס'איז אינטערעסאנט די הצלחה וואס ער האט געהאט מיט עטרת אברהם, עס איז דא אסאך זאלן וואס האבן. 24 years. ס'איז מורא'דיג, און ער האט נישט געהאט קיין חופה room, ער האט נישט געהאט די אלע מיני עקסטערע זאכן, ס'איז געווען איין צימער וואס מ'האט עס מענאווערט יעצט איז די חופה, יעצט איז קבלת פנים, יעצט. Basically, אמאליגע מענטשן זענען געווען סאך מער content מיט וואס זיי האבן, מ'האט נישט געדארפט אזויפיל משוגעת'ן. טאנצן יעצט איז סעודה. So יענקי האט א מענטש פאר אלעס. Let's put it this way. So איינער געדארפט מאכן א חופה room אדער ווי האט אנגעגרייט די desserts. און דו קענסט די קליינע room דארט אין עטרת אברהם וואס איז געווען? ס'איז שוין נישט דא היינט but. ווי? צווישן די זאל און די kitchen? די kitchen, די קליינע room. יא, ס'איז א גרויסע room. So די room איז אסאך מאל געווארן גענוצט אנצוגרייטן desserts, אסאך מאל איז געווען פאר מענטשן צו עסן, אסאך מאל געווען פאר קינדער צו עסן. דאס האט געדארפט ווערן געטוישט אין מינוטן, פון איין זאך צום צווייטן. און דאס איז what he was good at, און ער האט אייביג געהאט די right staff. און staff איז א וויכטיגע זאך, ס'איז. איך בין אויך זייער וויכטיג מיט, מ'קען דורכגיין מיט מיר וויפיל waiters זאל איך ברענגען. איך watch אייביג ס'זאל זיין א certain amount אז מ'זאל נישט פילן, די floor טאר קיינמאל נישט פילן אז ס'איז א lacked, מאנגל. אז ס'פעלט. So דו באשטעלסט waiters פאר יעדע חתונה? It's on you? די head waiter נעמט care דערפון, but איך וועל אראפנעמען אדער צולייגן אז איך פיל ס'איז excessive אדער ס'איז צו סאך אדער צו ווייניג. So ער האט א גאנצע בית מדרש מיט waiters און ער זאגט היינט דארף איך צען היינט ברענג מיר 15. און איך האב שוין געארבעט אין עטרת אברהם מיט waiters 110 waiters אויף אמאל. ס'איז א number. So 110 דארפסטו האבן מסתמא, דאס איז א ריזיגע עולם. עס איז א גרויסע עולם, but אין קיין. Obviously, hello, ווער האט 110 waiters מיט א פיצי עולם? But ווי spoiled איז מען? מען דארף האבן 110 מענטשן. אין עטרת אברהם איז געווען א מינימום פון 40 50 waiters א נאכט, so עס איז געווען. וואס איז די because of the amount average? of people. Average איז ביי אונז איז about let's say 25 to 30. Wow. דאס הייסט 15 ביי די מענער, 15 ביי די פרויען. אין אין around, ס'איז דא captains, ס'איז דא coat check involved, ס'איז ס'איז דא אפאר מיני. און נאכדעם איז דא וואס איך קען allocate, איך קען נוצן. איך האב אייביג ליב צו האבן איין איבריגע וואס איך דארף האבן פאר emergency, למשל מחותנים וואס איך וויל care נעמען, אדער א מחותן וויל hire ן איינעם, זאל זאל אים, ס'איז דא מחותנים האבן ליב וואס זאגן געב מיר א waiter, איך וויל אים קענען בעטן א גאנצע צייט portions פאר מיינע מענטשן. זעהסט, דאס איז א luxury זאך פאר מחותנים צו וויסן, מענטשן ווייסן דאס נישט. ס'איז דא א option פון צוגיין אריינשמירן אפאר הונדערט דאלער פאר די manager, און מען זאגט אים ברענג מיך א עקסטערע waiter זאל מיך אנכאפן מיין שטריימל, זאל מיר מאכן די ליפט, און מען שטעלט עס צו. משה, איך וועל דיך ענטפערן אזוי ווי איך האב געפרעגט דער פאריגע מענטש האב איך געענטפערט. Question, yes, no, וואס איז די lines? ווי גייט מען דערמיט? ווי וויל מען אנקומען, משה? מויש. ס'איז זיין pre-arranged most of the times. But ס'דא, איך האב ליב די idea אז מענטשן ווייסן וואס זיי דארפן. מיך וואלט נישט איינגעפאלן מיך איינצושפאנען אזא עקסטערע חברה מאן פאר מיך. ס'דא מענטשן איך האב מענטשן אין קאפ וואס איך ווייס אז זיי ווייסן פון דעם. ס'דא מענטשן וואס מאכן חתונה זיי ווייסן עכט וואס זיי ווילן. Like זיי האבן א list, זיי האבן א זייגער, זיי האבן צייט. ביי אונזערע מענטשן, זיי מאכן שוין חתונה 10 קינדער, ביי די צענטע you better figure it out וויאזוי וויאזוי דו איך האב האסט ליב. פארגעסן די part, ווען א מחותן walk ט אריין אין די hall איז דא זאכן, איך נעם אלעס אוועק, איך האב פריער געזאגט דאס, אז איך נעם אלעס אוועק פון אים, חוץ זיין געלט. יא די יא. זעלבע זאך טו איך מיט די מחותנת'טע. So א מחותנת'טע וועט אנקומען למשל די חתן side איז זייער וויכטיג, קומט אן מיט א קדושה רינגל, און זיי ברענגען געווענדליך א מתנה פאר די כלה, די חתן ברענגט די מתנה פאר די כלה פאר די יחוד room, דאס, זיי זאלן ברענגען די קיטל, און זיי זאלן ברענגען א כתובה, און נאך דא חברה וואס ברענגען האפן צו ווארפן די confetti, איינער ווארפט טיי, איינער ווארפט whatever מען ווארפט. גרויסע ענין. ווער ס'פירט זיך, so איך וועל דאס אלעס אוועק נעמען, אויך איז דא מחותנת'טעס וואס גייען צוגעדעקט ביי די חופה, די וואס האבן נישט קיין הוט אדער anything, so וועל איך נעמען די זאכן און זיכער מאכן אז ס'ליגט ביי די פרויען, אין די ווינטער וועל איך זיכער מאכן זייערע coats, די family coats, אלעס ליגט אין די אנדערע זייט ס'איז גרייט פאר זיי. מיין איך האב אוועקגענומען אלע דיינע דאגות, דו קענסט עכט enjoy ען יעצט. So די אלע פלעצער, די אלע זאכן דארפן אנקומען אין א פלאץ ווען מען דארף עס נוצן. So דאס איז וואס איך מאך זיכער אז אלעס קומט אן אין די צייט און די פלאץ, די רינגל ליגט ביי די שמש on time, די די gift ווערט איבערגעגעבן פאר די יחוד room, די האפן ווערט איבערגעגעבן פארן באדעקן, און די קיטל ליגט גרייט ווען די חתן קומט ארויף צו באדעקן. און די און די אש? כתובה ליגט אויף די טיש. די אש איז א עקסטערע זאך, דאס דארף מען, דאס נעם איך care פאר די שמש זאל האבן זיין אש, די לעכט. די, דאס הייסט קאנטינענטל האט זיך זייער שמש? ניין, ס'איז די hall. אויסער אויב אסאך מאל דא מענטשן, זייער ווייניג, וואס מ'ברענגט נישט קיין שמש, וואלט פארגעסן צו דינגען אדער anything, וועל איך try ען צו טון די מערסטע וואס איך קען. וואס דו רופסט דאס עדי יחוד, און מען רופט דאס. דאס טו איך נישט, איך בין נישט קיין announcer, so כ'וועל בעטן די זינגער זאל מיך העלפן, און איך וועל טון די basic, די ארומוואקן, די stop ן. But again, דא אסאך מאל די סידור קידושין'ס וואס זיי האבן זיך זייערע preferences וואס זיי טוען זאכן און זיי ווילן עס טון א certain וועג, איך האב א standard וועג וויאזוי מ'טוט עס, יעדער רב האט זיך זיינע עבודה מיט זאכן וויאזוי ער טוט זיינע זאכן, סאו דארף מען צושטעלן. פאר מיך קען עס זיין די מערסטע frustrating, איך איך בין אייביג on time, I can ממש say די אלע יארן וואס איך זינג, איך בין אייביג געווען on time, I can count on a hand, handful of times וואס איך בין געווען אביסל שפעט, און ס'איז נישט געווען קיין גרויסע consequences ווייל אייביג לויפט ער שפעט, regardless די חופה גייט seven fifteen, בין איך דארטן seven fifteen, איך קען מיך נישט ארומשפילן, און איך בין דארטן, און אסאך מאל ווארט איך פופצן מינוט, א האלבע שעה, אסאך מאל up to more than an hour, ווייל דער מסדר קידושין האט אנגענומען היינט דריי חתונות, און ער איז אין traffic ערגעץ אויפן וועג, און קיינער קען, מ'קען נישט complain ען, יו נאו, ס'איז דאך דער רבי, און די גאנצע, דו קענסט אביסל elaborate ן אויף דעם? יא. So, ווען איך הייב אן קבלת פנים. Bottom line, ווען מ'דארף ווארטן אויף מענטשן, usually דארף מען נישט ווארטן ווייל דער זינגער איז נישט דא אדער ווייל דער makeup lady איז נישט דא, usually איז עס. So usually ווען ס'קומט צו די, ווען דו ווילסט שוין גיין צו באדעקן איז עס א סידור קידושין. ס'הייסט קיינער walk ט נישט אריין אן makeup, maybe דו הערסט עס נישט but. עדות אדער איינע פון די אלעס זאכן. גוט. So believe it or Hello. Not, How you doing? ווען פאר די כלה קומט אריין הייב איך שוין אן די גראמען פאר די חתן. די גראם פאר די חתן, דאס איז איין זאך Yeah, אראפ. Likewise. די קבלת פנים זאל אנהייבן run ען, ס'גייט. די חתן איז דא, הייב אן די קבלת פנים. פאר. So ווילאנג איך האב א חתן א כלה אין די room, קען איך שוין אנהייבן מחותנים, קען איך אנהייבן א די נאכט. program הייבט זיך אן. So די program הייבט זיך אן אז די יונגערמאן הייבט אן גראמען. So ער קען Good seeing גראמען. you as well. נאכדעם קומט א וויכטיגע זאך אז מ'דארף זיכער מאכן די מחותנים האבן די עדות. So איך וועל try ען אייביג גראמען, אריינברענגען די כלה, נאכדעם קום איך צוריק, איך שטעל, איך הייב אן בעטן די מחותנים די איידעם, איך בעט די ווער סידור קידושין איז, believe it or not, איך האב שוין אסאך מאל call ט סידור קידושין'ס. זאגן ווי מ'ווארט דא אויף אים. אז מ'run ט on time, איך האב זיי געגעבן א heads up. וואס איך, נאר וואס סידור קידושין איך ווייס אז אז מ'דארף זיי רופן, אז מ'זאל זיין אין צייט, יא. But קודם זעה איך דו גיבסט שענערע service פאר די גבאים ווי פאר די makeup ladies, איך דארף דיך שיקן א טעקסט ווען מ'ענדיגט די חופה, פאר זיי גיבסטו נישט. איך call זייער אסאך, איך call זייער אסאך גבאים פון חופות די זאכן, איך call זיי זאלן קומען אז איך גיי, איך walk די און די זייגער גיי איך. So יעדער שטעלט זיך צו געווענליך, די ארבעטס מיט מיט זיי ארבעטן מיט און ס'ארבעט perfectly. Like I said before, איך try אייביג אז ווען דו האסט גערופן דיין באדעק. כ'האף ער גייט אים פרעגן some crazy question like וואס איז די craziest story האסט געהאט ביי א ביי א חתונה or what is the crazy thing that ever happened? כ'האף ער מאך דיין פרעגט אים באדעקן דאס. דעמאלטס. עס איז די וויכטיגסטע זאך פון די נאכט. און most most of the time, איך קען זאגן, נעכטן בין איך געגאנגען א מינוט א האלב שפעט. איך בין געווענליך, מענטשן ווייסן דאס. און מענטשן קענען אסאך מאל פילן ס'איז pressured. But איך זאג זיי אייביג, לאמיך מיך יאגן, לאמיך מיך pressure ן, דו enjoy, דו walk נאר מיט ווי מ'גייט. ער קען זאגן מיין געסט איז נאכנישט דא, די ווארט מיין געסט איז נאכנישט דא. זאג איך יא, but ווען דו גייסט האבן צען דרייסיג צופיל מענטשן דא און דו גייסט זיך האלטן ביים main course, און דו גייסט נישט קענען serve ן די מענטשן, דאס וועט זיין אביסל מער painful ווי דיין יעצטיגע געסט גייט פילן פון די קבלת פנים. קבלת פנים איז א family program מער ווי א friends און זאכן. דו ווילסט האבן א שיינע סעודה, serve ן דיינע געסט און דיין family, קום אין חכם צייט. בראשו, פיר די חץ אויף גוט, run די program. Eight 15 הייב אן דיין סעודה. כ'האב נאך א זאך וואס איך טוה, אזוי ווי כ'האב פריער געזאגט, איך העלף מיט די מחותנים זאלן זיך וואשן. איך, ווער ס'ווייסט די Continental, יעדע מחותן האב איך געשלעפט צום sink. איך שלעפ יעדע נאכט א מחותן מיט זיך וואשן, און דו גייסט עסן עפעס, ס'גייט זיין צווישן די appetizer, זופ און main course, דו וועסט עסן אלע דריי. יעדע meal It's גייט. all about the food זעה איך. Timing and food. ווייל ער ווייסט אויב מען עסט נישט ווערט מען hangry, מען פאנגט זיך אן רעגן. ווען מען עסט איז מען smooth. גוטע lessons. דו זאלסט עסן עפעס, און די זעלבע זאך מיט מחותנת'טעס, וואס איך טו יעדע נאכט, און זיכער מאכן זיי זעצן זיך אראפ און וואשן זיך, און דאס איז געווען מסתם פון די גרעסטע compliments, איך האב געהאט כח, נישט געווען אויסגעהונגערט, זאלסט וויסן, איך האב מיך אראפגעזעצט, איך האב געפילט, איך האב געהאט כח. און זיי דארפן האבן אזא איינעם ווי דיר ווייל נישט פארגעסט מען צו עסן. פארגעסט, so ס'איז just דערמאנען, און דערמאנען איז זייער זייער וויכטיג ווען עס קומט צו די זאכן, so דאס איז איינע פון די זאכן. כ'האב מיטגעברענגט דא עפעס א זאך. וואס איז דאס? דאס הייסט מזוטשקע. דאס איז א זאך וואס איך walk ארום מיט יעדע נאכט. דאס ליגט ביי דיר אין דיין טאש? יא, און דאס קומט נישט פון די hall, דאס קומט מיין personal service, איך שטעל מיך צו ווען מ'פרעגט וועגן tips, מ'וועט באלד גיין דארט אין יענע direction. אה רגע, דאס האט זיך אנגעהויבן נאך אין די פעריעל צייט אדער דאס איז א נייע addition? דאס איז recently, not too long ago. כ'האב עס באקומען actually א מתנה פון איינע פון די makeup ladies דארטן, האב איך דאס געגעבן, זי האט שוין נישט געדארפט, כ'האב געזען זי האט אזעלכע מין ideas, האב איך גענומען אביסל פון דא אביסל ideas פון דארטן, און איך האב שוין צוגעלייגט נייע additions. דו ביסט גוט דו. דו ביסט גוט. דאס אלעס ליגט basically אין מיין קאר צווישן די צוויי seats האסטו דא. So דאס איז, so. ווייז פארן עולם, וואו קנעפלעך. So דאס האסטו קודם mints, אלע מיני mint זאכן. דאס איז אזוי וויכטיג. Floss. פארוואס איז פשט, איך טרעף אסאך מאל מחותנים. איך קען זיי נישט personally, so איך קען נישט זיין מיט זיי איך האב comfortable. נישט מורא, איך בין זייער comfortable, איך אייביג, איך וואלט געגעבן א mint גלייך. ס'איז אזא חסד. ס'איז okay, מ'מעג זאגן. 100%! וועלכע ווידעא פון אלי וועבער? ס'איז okay. איך האב אזא חתן כלה באקומען mint פון מיר ווען זיי גייען ארויס פון חופה, זיי באקומען mint פאר זיי גייען אריין טאנצן, פאר זיי גייען אריין דו גייסט באקומען עקסטערע גן עדן פאר דעם, ווייל דו שפארסט זיי איין embarrassment, שפארסט זיי איין כבוד, דו האסט נישט קיין אהנונג וואס. It works. Wow, very good. So האסטו mints. איך האב mint און האב איך pins פאר למשל פאר פרויען זאכן, אלע מיני pins, safety pins און זאכן. כ'האב געזען עפעס געווען א גרויסע חתונה. So. די בעקעטשע קנעפלעך האב איך אין stock. יא, צוזאמען מיט די, כ'ווייס נישט ווער די audience ווייסט אז מ'קען קויפן אזא מין זאך, באט מוזט נישט actually צונייען די בעקישע. ס'איז א emergency kit. יא, האסט אזא. יא, אן emergency kit. דאס האב איך שוין באקומען פון GB, דער פון וויליאמסבורג האט מיך עס געברענגט. אזא פעקל פון די. יא, ער האט מיך היינט introduced, so I started using it. איך נוץ עס פאר מיך אינדערהיים, איך האב עס. זייער זייער גוט. די easiest זאך. און האסט cleaning שאוטס, די wipes, אלע מיני wipes. וואס ווערט פריער געטויפט, ס'געט זיך א גיס אויס grape juice אדער מחותן right here. מ'האלט אין איין, יעדע נאכט, דאס איז א common item וואס איך האלט אין איין refill ן. וואס דאס נעמסטו לייגסט אויפן זאך און ס'קומט גלייך ארויס? יא. Okay. נישט גלייך, ס'איז א rub, but ס'העלפט 99%. But סתם אזוי עצה טובה פאר מחותנים, חתנים און כלות, מ'קען זיך מיטברענגען א עקסטערע וואלענע ציצית ווייל ס'הייבט אן שמעקן ווען מ'טאנצט, א עקסטערע העמד, deodorant, מ'ברענגט עס. בעקיטשעס יא, מ'ברענגט די זאכן געווענטליך, but מ'זאל ברענגען וועש אפילו, אונטערוועש, היינט איז שוין דא showers כמעט איבעראל so they can really. איך ווייס מחותנים וואס זיי ברענגען אזא מין RV, מ'פארקט עס like ס'איז געפארקט outside of די, נאכנישט געזען דאס? האסט נאך היינט נישט געזען? און זיי האבן עס געפארקט און ער דארף. וואו, א נייע משוגעת. וואו, 2025 נייע משוגעת. אן RV אינדרויסן פון די hall. פש. מיט מענטשנ'ס משוגעת'ן. Telling you. פון זאל, ער just גייט אהין, ער האט דאך דארטן זיין עסן, זיין kitchen, זיין shower, ס'איז next level. דו געסט ideas. אויף Rutledge איז נישטא קיין פלאץ פאר קיין RVs. איך הער. Bandages. Bandages, then ear plugs we have. Ear plugs. און נאך האב איך Motrin, Benadryl, allergies און Advil די זאכן. און then mint candies. נאך candies. דאס איז א interesting item. וואס איז So דאס? די item, דאס איז. איך וואלט געזאגט, אלי איז מער אויף א יונגערע, ניין? ער איז א vlogger. ער זאגט אליין, זיין audience איז יונגער ווי אים. Like 20, 25. Drip drops. דאס נוץ איך. דאס איך האב הנאה אז ער האט די אזא kit מיט זאכן, ווייל ווייסט ער גייט above and beyond. ווען דער מחותן ווערט שמוציג, שטאט צו זאגן, okay, ס'איז דיין fault, or whatever. און קיינער האט אים נישט געזאגט דאס צו טון, און ער האט עס. So, ס'ווייזט זיין character, ס'ווייזט אזוי ווי ער איז דארטן צו מאכן די נאכט גיין, ס'זאל זיין smooth. אבער מען דארף אליינס care נעמען פון זאכן, האט ער care נעמען. ס'געשען זייער אסאך חתנים ווערן זייער שוואך נאך פאסטן. דאס איז אזוי ווי א energy booster. יא. But ער זאגט אז מען ער דארף דאס נישט עכט really געבן, but ער געט עס anyways. So איך האב הנאה. איך בין שטארק impressed. שטארק And so impressed. far it worked. This in particular item האט געארבעט מיט מיר זייער אסאך פון חתנים וואס איך געזען זיי fade ן away, זיי הייבן אן ווערן שוואך און איך האב I've had a lot of people almost faint and stuff like that, וואס געשען זייער זייער אסאך. מען כאפט זיך נישט מער. So וואס איז דאס? מען שמירט עס ארויף? No no, עס איז א drink, מען לייגט עס אריין אין די טרינק, עס איז אזוי ווי, עס איז electrolytes idea, but עס איז א different מינע. און און this this happens to be works a lot. Works און כ'נוץ עס זייער אסאך, דאס איז א refill, א common refill item. ס'קען זיין אז ס'פילט ווי דאס איז נישט עכט informative, but I'm sure it's crazy informative. ס'נישט, ווייסט, מ'קען מיינען אז ער וואלט געדארפט זאגן עפעס crazy, but just צו זיין on time און עסן און זיין רואיג און וואס מ'דארף care נעמען, דאס קען מאכן די real big difference. To be honest. Very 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 So this is, productive. I'm a personal dresser without being hired. So, ווען מ'גייט צוריק גיין צו א tip און מ'גייט פרעגן פארוואס. וויסן, דא ליגט עס. אויכעט. ווייל ס'איז הארץ, ס'איז עקסטערע לפנים משורת. So we go above and אזוי beyond. ווי ער האט געזאגט, לפנים משורת הדין, whatever די ריכטיגע ווערטער וויאזוי מ'זאגט עס. We try to prove ourselves and and do the best we can, אז א מענטש זאל קומען די ענד פון די נאכט, you know what, you worked hard. Now, we can go to interesting topic if you want, we go to how much do you tip, why do you tip. איך וויל טאקע דאס רעדן, היינט האט מיין יונגל האט אנגעהויבן היינט חדר כיתה א', און אונז האמיר געהאט א שמועס ביי מיין חברותא אינדערהיים, ס'איז געווען יום כיפור. אה, ס'האט געסאונדט ווי ער האט א שמועס ביי זיך מיטן קינד. אונז האמיר געהאט דארטן א שטיקל סעודה'לע, און מ'האט גערעדט וועגן טיפן די מלמד. נישט אלעס איז, ער געבט מיר נישט אויף די feeling אז ער טוט אלעס פאר די נעקסטע client, פאר די client וואס ער האט יעצט, וויל ער ס'זאל גיין smooth. I think it's the best money spent אויף די מלמדים. טיפן בכלל איז זייער א שיינע זאך. But פאר די מלמדים איז it's it's important, but דו זאגסט א גוטע זאך, וויפיל דארף מען טיפן? So דארטן האט זיך מיין חברותא אנגערופן 500 דאלער. איך זאג 500 דאלער? ניין! איינער געשריגן 100 דאלער, you getting the job done. דאס פאר מלמדים. מלמדים, יא. יא. So again, ס'איז נישט The question is, די איינציגע זאך, וואס דיין זיין קינד קען באקומען פון די מלמד, איז א ביסל מער attention און נישט אנרייסן די ביינער, ווייל ער באקומט עפעס געלט. So depending on ווי שטארק ער האט ליב זיין קינד, אזוי פיל געלט האט ער געגעבן. אז מען דארף טיפן א מלמד. א מלמד איז a worth is it's priceless. It's The more the merrier. They deserve more the merrier. They are they doing מאמעס פון שוועסטער קינדער, דו ווילסט אויך א babysitter א גאנצן טאג. Imagine what they do. It's איך האב פארגעס לערנען חינוך. איך רעד פון די babysitting part. דער מענטש watch ט דיין קינד. דו ווייסט אז שבת נאכמיטאג דו דארפסט נאכלויפן. It's like איך וויל שלאפן. אונז האבן פריער גערעדט, איך קען נישט איין שעה ווען די קינדער שטייען ביי די stage, זוך איך שוין דעם head waiter. ער האט 25 דערפון, right? דאס פארשטיי איך נישט. וואס זוכט ער די head waiter, ווען די קינדער גייען צו די stage? ער וויל, די קינדער זאלן גיין צוריק צו זייער טיש און just זיצן nice, אזוי ווי אין חדר, אין א באקסעדיגע room, אין א באקסעדיגע building. 30 היינט, יא. איך ווייס נישט, ווי ער טוט עס. זיי האבן עקסטערע כח, זיי האבן עקסטערע סייעתא דשמיא, I guess. So פאר דעם איז וויכטיג, פאר דעם איז אפשר וויכטיג צו טיפן, ווייל ווי נישט ווי, כי השוחד יעוור. Exactly וואס ער האט יעצט געזאגט. א tip איז huge. איז huge נישט קיין חילוק וויפיל געלט. ס'מאכט א חילוק, obviously, proportionate, but א tip ווייזט הארץ. איך דענק אמאל, צו מאל געטיפט איינעם א, איך ווייס נישט, א 50ער, צו מאל געמאכט א חשבון, דעמאלטס האט ער געמאכט, לאמיר זאגן, 700 דאלאר א וואך, און דו געבסט אים א 50ער, you're talking about a huge percentage of his paycheck. וואו דו געבסט אים just צו זיין nice. איך זאג, ווען איך tip, try איך עס אייביג צו לייגן אן envelope מיט א קארטל. ווען מען גייט צו א מענטש, מען געבט אים א tip צוזאמגעקנייטשט און מען לייגט עס אין זיין הענט, ווייסט דו. ווייל ס'איז דא א lag, איך בין נישט זיכער. I'm not sure, maybe האב איך עס נישט גוט אויפגעסעט or something. ס'פארט אריין אין די טאש. I'm not sure. און אויב האט אים נאך פיר טאטעס געטיפט היינט, זעט ער קען נישט קיינער. וויסן ווער עס איז ווער. So דאס געטראכט. ס'איז זייער א וויכטיגע זאך. So ווען איך גיי למשל אין camp, איך בין יעצט מיט אינגל אין camp, די counselors, זיי נעמען אויף אלע טאטעס קען יענער זיין. טאג און איך זע Everything seems nice to me. It says excellent connection. אלעס seems גוט צו מיר, אלעס גוט. So, I'm not sure. געט אריין דאלאר, ס'פארט אריין טאש, איך ווייס נישט, קיין אהנונג. איך האב אים געקענט געבן 5 דאלאר, ער וואלט נישט געוואוסט. Okay? ער וואלט שפעטער געטראפן דעם פינף און געטראכט, ווער האט מיר געגעבן? ווער וועם האט דארף איך דא צאפן דאס בלוט? ווייסט אפילו נישט ווער. ס'קען זיין anybody, פון די שענסטע ביז די גרעסטע. So, איך try אייביג אריינצולייגן אן envelope און אויך שרייבן שכוח, you know? מאכט זייער אזוי important. סאך sense. ס'איז סתם די שכוח אפילו, סאך מאל א קליינע בריוועלע אדער צעטל. אנערקענונג פאר וואס איך מיינט די געב דיר מערסטע, עס. Correct. נישט דו האסט דיין tip און איך פארשטיי שוין אליין. איך וויל זאגן, נאטירליך האב איך עס געהאט מער, אז מענטשן זענען געקומען, זיי האבן prepped מיט א envelope, manager. ס'איז שוין אנגעגרייט, דאס איז שוין part פון די זאך, און מען ברענגט פאר די music, ברענגט מען פאר די manager, ליגט זיין tip דארט. Nice. און זייער אסאך מענטשן פרעגן, פארוואס טיפט מען א manager? זייער אסאך מענטשן האבן די קשיא. איך Nee, באצאל וואס אזויפיל איז געלט פאר די חתונה, וואס זאל איך אים טיפן? ס'גייט אריין מער, ס'איז נישט The sound ווי ער האט שוין א well-prepared תירוץ פאר עס. Manager זאגט, וואס וועקסט אין א האטעל דארף מען טיפן די maitre איך רעד פון d'. מיין perspective, now I'm here. אבער So אבער it's בכלל in general. general, פאר וואס איז וויכטיג צו טיפן די manager אדער די maitre d', ני אדרבה. So everybody that goes above and beyond און ארויס פון זיין וועג, דיך צו מאכן צופרידן, דיך צו צופרידנשטעלן, טון א ארבעט, דו ווילסט איך זאל דיך service ן וויפיל דו באצאלסט נאר? I'll give you that service. You know? You don't want to feel that service. That's basically, sorry, ס'איז נישט מיין job. ס'איז נישט מיין job. דו ווילסט דאס? גייט איר דאס אליין. You don't want that. We don't do that. Regardless if we get tipped or not. It's not about the tip. It's just about the concept. If you want to use, דו ווילסט ניצן די ווערטער, איז עס automatically, this is the concept. So, אזוי ווי דו פארשטייסט, אז דיין music איז געקומען, און דו ווילסט געבן א שאס, דו מענטשן וואס טיפן זייער שיין musicians. ס'געשעט נישט קיין סאך, you know that. ניין, Singers איך to music. באקום אפשר 5% tips. ס'איז זייער אינטערעסאנט. Tips איז זייער אינטערעסאנט, וואס קומט צו music, ווייל 5%, but ס'קען זיין ריזיג. ווייל די מענטשן, וואס טיפן, געבן שוין יא. נישט פארגעסן, אז only 1% האט די געלט. די זעלבע זאך איז מיט א אז יענער זאגט מאל דא א truck driver. דער truck driver האט א helper, דער truck driver האט נישט באקומען די tip, דער helper האט יא באקומען די tip. Like, ער האט געהאט אין א job, ער געברענגט די coach ביז דא, let's say, you know? So די זעלבע זאך איז ביי אונז. We go above and beyond, מ'האט צוזאמגעלייגט אזא bag, אדער מען try ט מיט אלע services throughout the night, וואו דו טוסט אין the hall, is technically above and beyond. The manager, most managers will give away their own, און זיין busy, דא ארומלויפן, און ברענג מיר, רוף מיר א משפחה, ברענג מיך דאס, ברענג מיך אהער, ברענג מיך אהין, ברענג א זאך פון מיין babysit. א גאנצן טאג נוצט מען דיך. Which is not part of what we do, but we do it. So that's when you come above and beyond. It's called appreciation. און א מענטש ארבעט פאר דיר, און ער גייט above and beyond פאר דיר. You feel like איך זעץ אראפ. ער האט דיך נישט nickeled and dimed, so ווען ס'קומט צו, דו זאלסט אים געבן א tip, nickel and dime אים נישט. זעלבע זאך. ער פילט appreciated. Now there's a price. ס'געווען א קאנסעפט, מענטשן זענען אריינגעקומען צו א hall, האט מען געארבעט אויף, כ'ווייס וואס ס'דא מענטשן האבן געארבעט אין תקנה halls האט דאס זייער געבאדערט ווען דו פלעגסט אריינקומען און זען למשל אין Rose Castle וואס ס'פלעגט זיין high end חתונות אין Rose Castle ווען תקנות, מ'האט גענוצט די package מיט די יונגע און package musician און נאכדעם געברענגט א photographer צו א זינגער פון ארץ ישראל און דיך האט מען ווייטער באצאלט די קליינע number פון די package און all of a sudden ביי tips פארגעסט מען פון די tips בכלל צו און די זעלבע זאך מיט באצאלן, ס'טוט וויי. האסט דיך אויפגעריסן, האסט געברענגט מענטשן צו פליען פון איבעראל, האסט אלעס געספענדט. איך ווייס נישט וויאזוי דו ווילסט איך זאל פיקסן די issue אלעס גוט. Everything seems very straightforward ביי מיר. אלעס קוקט אויס גוט אין די back end. די stream איז healthy זאגט ער מיר עס. So, I'm not sure. מענטשן פארשטייסטו נישט, האסט האסט זיי technically אויסגענוצט. But פאר מיר שטייט אלעס איז smooth. Before you look at the back end? But אין די back end שטייט אלעס איז fine. ס'זאגט מיר אלעס איז גוט, ברודער. So I don't know. What else do you want I should do? Anybody else האט די issue? אדער נאר אלעס גוט? האסט גענומען א photographer, ס'האט געקאסט דעמאלטס 400 דאלער א photographer, remember? 400 dollars for the night. האסט נישט באקומען קיין סאך, האסט באקומען נישט א USB און נאכדעם צוגעצאלט נאך 200 דאלער, ס'געהאט pictures אויך. האט ער געגעבן די negatives. So, technically. By the way, אז איך האב ענק שוין דא, please consider liking די ווידעא, וואס העלפט מיך אין די channel ארויס. און also, by the way, אז ענק ווילן וויסן ווען איך גיי live, דארף מען ענק היטן די bell button. אזוי, ווען איך גיי live, באקומען ענק א notification אז איך בין live. ער אליינס געדארפט ארויספרינטן. At the time, yeah. But ס'קאסט 400 דאלער. א רגע, but איך געדענק אלע תקנה packages איז געווען rules, האסטו נישט געקענט אריינברענגען וועם דו ווילסט. יא, אנהייב איז עס געווען אזוי. האסט געצאלט א penalty פון 1000 דאלער, האסט ווייטער געטון וואס האסט געוואלט טון, אפילו נישט, אסאך מאל האט מען עס איינגעהאלטן אפילו. But די point איז האסט געצאלט, איך האב שוין געזען אפילו, מ'האט געצאלט 400 דאלער פאר די photographer, דען האסט געברענגט א video guy פאר 3000 דאלער, ווייסט איך מיין אזעלכע מיני זאכן, אדער האסט גענומען א שפילער וואס האט געצאלט 400 דאלער, און דען האסטו געברענגט עפעס א זינגער פון ארץ ישראל וואס האט געצאלט 10,000 דאלער. Like, it's painful. ס'מאכט נישט קיין sense, די conscience. ס'מיינט אז basically דו האסט געלט פאר וואס דו דארפסט, דו האסט דאך דיינע priorities, די חתונה האסטו. ס'ארבעט פיין צו מיר. גוט, איך וועל נעמען די תקנה package, אבער איך מוז דאך האבן גוטע flowers, אדער איך מוז האבן א special שיינע ווידיאו, דעמאלטס דא גייסטו ספענדן די געלט, it's not fair. דאך, עס איז נישט מחיוב צו טון גארנישט, לאמיר זיך נישט נארן, he can do whatever he wants, but. ווער דער מחותן? ער צאלט א penalty, ער קען טון טאקע וואס ער וויל. But if somebody puts in so much money into a place and you appreciate these people, you want give back to them. אזוי ארבעט עס, אזוי ארבעט די וועלט, ס'איז common. אזוי גייט עס. און זיי זיך מענטשן ווייסן נישט, זיי זיך managers live off of tips, tips איז finishes their role, why? מענטשן פארשטייען נישט. Most of managers ארבעטן ביי wedding ביי night, so זייער אסאך מענטשן האבן יעדע נאכט יא, but וואס געשענט איז אז ס'איז, וויפיל נעכט קען מען עכט חתונה מאכן? ביי די גוים, די גוים מאכן אויך חתונה די weekend, ביי די אידן איז פינף נעכט א וואך. But וויפיל וואכן? ס'איז דא סוף חודש, ס'איז דא שמחות, יום טובים, ספירה, איך רעד דאך פון חסידים, ווי איך ארבעט. די חסידישע עולם מאכן. פארוואס טראכט ער א גאנצע צייט פון די גוי'אישע זייט? איז ער, רעדט מען נישט דא צו אידן? רעדט מען נישט דא פון Continental? א אידישע hall? ספירה, די אלע זאכן, ימים טובים. סוף חודש, דריי וואכן ספירה. ZJ, hello and welcome. אפילו די ליטווישע חתונה האבן נישט יעדע יעדע נאכט. ניין. So ערגעץ דארף overlap ן זייער זייער payment אז זאל קענען So איך וואלט טאקע רעדן, דו ארבעסט ערגעץ אינמיטן טאג, איך וויל נאך באלד אריינגיין, so רוב פון די managers האבן א day job. They have to have a day job. Wait! What? ער טוט די גאנצע זאך און ער איז נאך א ארבעט אינמיטן טאג? אוי וויי. To survive מוז מען האבן א day job. און זיי מאכן, זיי נוצן א שיינע part פון זייער חיונה פון tips. Tips. וויפיל פראצענט מחותנים טיפן? So היינט איז, I believe ס'ווערט בעסער ווי ס'איז געווען אמאל. Hold on, that's crazy. האלט שוין ביי 50% אדער ס'האלט שוין ביי 80? ס'איז ביי, I would say ביי מיר איז עס שוין כמעט 70%. Very nice. But די שאלה איז אייביג די amount of tip. מענטשן ווייסן נישט, איך ווייס נישט, ס'איז דא מענטשן וואס ווייסן בכלל נישט צו געבן קיין tip, זיי זאגן מיר קלאר. מען האט זיי, מען האט איינער האט זיי געזאגט, איך האב נישט, איך האב עכט נישט געכאפט, איך האב נישט געכאפט, איך האב עכט נישט געטראכט. מען געבט א tip? וואס געבט מען א tip, יא? יא. So ביי אונז. ס'איז funny, די manager וואלט אים געדארפט זאגן צו געבן tip. But וויאזוי זאגט מען פאר זיך אליינס? Hall איז א high end, considered high end. נו, א טויזענטער איז א טיפ? איך ווייס נישט וואס מיינט א מיליאנער, but אויב ער לעבט below his means און ער לייגט אוועק די געלט און ער טוט די ריכטיגע moves, קען ער לעבן ווי א מיליאנער. I've made more than triple that amount, but. א טיפ פון 3000 דאלער האסטו אמאל באקומען? צו זאגן א שיינע טיפ פון א regular נאכט איז 500 דאלער. 500? 500 דאלער. און דאס דארפסטו צוטיילן מיט יעדעם? ניין, דאס איז א טיפ פאר דיר. און דער head waiter באקומט זיך זיין טיפ? געווענליך איז נאר פאר מיר און די head waiter, ס'איז די צוויי. נישט פאר די captains? Captains גייען אהיים גענוג פרי anyways, so. וואס האט די captains? Plain האט א radio? וואס איז ער above די אנדערע 30 אורחים? ער באצאלט מער. ער מאכט מער געלט. מער געלט, so דאס איז technically זיין דזשאב, but ער טוט נישט קיין service out of out of his job מער ווייניגער. So 500 דאלער איז די average, איך האב באקומען up to 3000, מיין גרעסטע טיפ האב איך באקומען מיין איך איז געווען 2000 דאלער. באקומען מער ווי 3000. טאקע, it's very nice, impressive. זייער ווייניג, but זאלסט וויסן ס. Just imagine ווען מען דארף עפענען דעם envelope, הא? ער גיבט א קוק אריין, ער ציילט עס איבער. ער גלייבט נישט, ער ציילט אליין איבער נאכאמאל. געווען ביי א חתונה וואס מ'האט געארבעט שווער. אהא, ס'איז געווען א גרויסע גרויסע חתונה. So דאס מיינט איך בין אריינגעגאנגען ביי יענע חתונה מסתם 12 נאכמיטאג בין איך שוין אריינגעגאנגען, דאס איז געווען ריזיגע events I'll go in very early, און איך בין אהיימגעגאנגען פיר פינף פארטאגס, ס'איז זעקס פארטאגס שוין אסאך מאל. Okay, so דאס איז אכצן שעה'דיגע. ס'איז אויף די פיס אכצן שעה straight, און ס'איז ארבעט. ס'איז זייער אסאך מאל על איך request ן די טיפ פאראויס, I'll ask because that's my pay. ס'מוז זיין gratitude. ס'מוז זיין, ס'מוז צו pay מיר. דו באצאלסט tax? ניין, זיי ווילן נישט charge ן פאר דעם. זיי ווילן נישט charge ן. טיפ איז א, איז א, וויאזוי מען זאגט, מען לאזט די ball אין די tipper's corner, און וויפיל ער געט, ווייזט ער appreciation. Tips דארף מען באצאלן. ס'איז א very interesting line וואס איז דאס ארבעט, ס'איז דא tax אויף tips, ס'איז נישט דא tax אויף tips, וויאזוי מ'באקומט tax. ס'ווענדט זיך אויך אין leadership, ס'דא געוויסע leaders וואס זאגן זיי ווילן נישט tax. ס'הייסט וואס געבן פאר די באבאס און די באבאס האט מיך צוריק געגעבן אזעלכע מיני זאכן, so everything איז it's a whole ball game, ס'דא מענטשן וואס מאכן א package, איך געב דיר דאס די tips, און אין תוס' אברהם געשענט עס אסאך מאל מער, מענטשן צאלן די bill לייגן זיי אריין tips אויך דארט און like stuff like that יא. יענקי הירש באקומט אמאל tips? He should. He should. Mrs. וויינבערגער for example, מענטשן פארגעסן פון איר, ווייל זי איז נישט דארטן throughout די נאכט. יא, פארגעסט מען אז די לעצטע זעקס חדשים האט זי געווען back and forth א גאנצן צייט. זי האט שווער געארבעט, זי זי איז עכט busy מיט מיט nonsense, מען call ט פון יעדע פיצי detail, okay איך וויל דאס צולייגן, איך וויל אראפנעמען, איך וויל צולייגן, אלע משוגעת'ן, all of a sudden. But איך פארשטיי נישט, איז עס נישט, isn't that a job though? צו די נאכט, און you know, פארגעסט מען. איך האב א blueprint און א פלאן. וגינו וגיני, וואס טוט זיך מאש? הא? To execute and do the physical work. וויל שטארק וויסן, הא? וואס גייסטו טון מיט די information, הא? But די אלע ארבעט וואס זי געטון, מ'כאפט נישט, מ'כאפט נישט. They deserve much more than they get, I'll tell you that, אמת'דיג. But איך בין אין די philosophy, אזוי ווי דו זאגסט, זאג זיבעציג. But sometimes איז דא אויך די מענטשן, איך האב באצאלט, so דו קומסט מיר, דו own סט מיר, ביסט מיין slave יעצט, ווייל דו האסט באצאלט. פראצענט עולם טיפט, but דיין service וואס דו שטעלסט צו איז אייביג 100%, איך בין אויך אין די philosophy אז געב מער וויפיל מען באצאלט דיר, eventually וועט מען דיר געבן מער וויפיל דו ארבעטסט פאר, דו געב ברייט, 70% עולם טיפט איז nice. א וויכטיגע זאך חוץ פון די געלט וויפיל מען זאל טיפן, but I think this is the most important, ווען מען געט די טיפ, וואס האב איך פון דעם אז דו קומסט מיר זעקס און. אה, exactly. ס'איז זייער שווער, די עולם זאל בעסער טיפן. און 500 דאלער נאר זיין די ערשטע tipper. דריי, פיר, פינף, 6000 דאלער. Come on. איך מאך דא גאנצע טעג חתונות. יעדע 15 מינוט דא נאך חתונות. זאגסט נאך אלעם, געבסט מיר, געב עס מיר פאר דעם. Okay, so, so דאס איז די פראבלעם. דו גייסט צוקומען צו מיר געבן 100 דאלער טיפ אנפאנג פון א חתונה. האסטו גערונט דיין נאכט. מען רעדט נישט פון דעם. ווי וואויל איך בין און ווי שטארק איך האב יא, מאך נישט חוזק פון מיר. ניין, ווי שטארק איך האב try ען, האסט מיר נאך אלץ געגעבן א הונדערטער, so דא בין איך יעצט, האסט מיך געלייגט אין א position. Wow, so ס'איז שוין ענדערש נישט צו טיפן, וואס דו האסט דיך איינרעדן אז ס'קומט שפעטער. ס'דא מענטשן וואס קומען מיט די הונדערטער און זיי צעקנייטשן עס נאך, זיי געבן זיך א דיק אריין אזוי שארף און זיי געבן דיר און דו גייסט עפענען א הונדערטער, like וואס זאלסטו אזוי פילן יעצט? דו ווילסט איך זאל יעצט run ען דיין חתונה הונדערט פראצענט? Versus ווען ער געט דיר ווען יעצט נישט גארנישט. ער געט מיר נישט גארנישט, I'm gonna work my. ביסטו. וואס הייסט? ער געט אים נישט? ווען ער געט אים דעם הונדערטער, ברענגט ער אים אראפ. ווען ער געט אים 1000 דאלער איז איין זאך, ער געט אים דעם הונדערטער, ברענגט ער אים אראפ, so האט אים technically גארנישט געגעבן. אפילו אין א bad mood, ווייל דו טראכסט אפשר באלד וועט קומען So קען איך מיך רעגן די end פון די נאכט. יא, which in that case, די מחותן האט שוין באקומען זיינס. באלד זאלסטו וויסן, גוטע tips געדענקט מען, און גוטע מחותנים געדענקט מען, ס'איז צוויי זאכן. יא, מען רעדט נישט יעצט די amount versus די וואס ער וויל ארויסבאקומען דערפון. צוקוועטשט דעם הונדערטער, ער געט אים עס אזא לייג אריין און יעצט own ט ער אים אלעס. So, ער נוצט עס. אייביג א טיפ. איך רעד דער וואס געט אים. ס'דא אסאך מאל וויאזוי מ'טריט מענטשן אויכעט. ס'איז נישט וועגן א טיפ, ס'דא א וועג וויאזוי מ'רעדט צו מענטשן, וויאזוי מ'קאמיוניקעיט מיט מענטשן. ס'איז אסאך מאל דא א מענטש וואס איז aggressive און דו באקומסט קיין טיפ אויך נישט, באקומסט נישט גארנישט, you know what, איך וועל עסן וואס דו טוסט מיר, but צאל דערפאר. איז גוט, but אסאך מאל דא מענטשן וואס טוען נישט ביידע. איך זאל וויסן מ'געט דיך attitude throughout the night און then at the end of the night, so דו באקומסט קיין טיפ אויך נישט, but כאטשיג ווייס איך, איינער קומט צו צו מיר אנפאנג נאכט און געבט מיר א שיינע טיפ. פארוואס איינער איז נישט א גוט communicator? I guess מ'האט אים נישט אויסגעלערנט, מ'האט אים נישט געגעבן א chance צו רעדן, זיך אויסגעלערנט defensive, א plethora of זאכן. Of course you gonna have a good night. איך האב גענוצט גרויסע ווערטער, הא? If you pass the five hundred dollar bar to the thousand dollar bar you gonna have a good night, it's no question. ווייל אזוי ארבעט עס. די energy. נאכאמאל, מען דארף גריסן די רעדער. אז דו גריסט די רעדער, פארט עס פיין. קענסט נישט טויזנט דאלער גריס, איז פיין. We'll get anybody on their knees. Hello. To the roof. But אויב דו גייסט געבן אונטער 500 דאלער און דו גייסט אים עס געבן אנפאנג נאכט, don't do it. וויכטיג, וויכטיג, חשוב'ע. Leave it to the end of the night. חשוב'ע מחותנים. און איך גיי מיך דא גרייטן צו ענדיגן, איך וויל נאך cover ן אפאר זאכן. איך, האסט מיר געזאגט פריער אז איינע פון דיינע וויכטיגסטע זאכן איז אז דו walk סט אריין אין זאל איז עס א stress free zone. דער מחותן זאל פון גארנישט וויסן און מען זעט אז די management, די producer איז רואיג, איז די גאנצע show רואיג. איך האב געהאט א חתונה אמאל, כ'האב נישט פארגעסן טאקע אין קאנטינענטל, דו ביסט נאכנישט געווען דארטן, די זילבערשטיין איז געווען, האט גע. ס'איז אזוי ווי מ'זינגט, מיר מיינען נישט קיין כבוד, מיר מיינען נישט קיין געלט, הא? Of course not! ווער האט זיך פארגעשטעלט אז מ'מיינט? האלאו? Show, און ס'איז געווען א blackout, ס'איז נישט געווען קיין electricity, האסט שוין געהאט אמאל אזאנס ביי דיר? No, no. ס'האב איך נישט געהאט, אין קאנטינענטל איז עס געווען, ס'איז געווען א blackout. געהאט א אנדערע hall, יא. און מ'האט געדארפט ארויסברענגען די ice cream, די ices, like ביי די ערשטע טאנצן ווייל ס'האט זיך שוין צולאזט, און יעדער אין זאל דארטן איז געווען just שוויציג, ס'איז געווען זייער הייס, געווען א הייסע טאג, און פיני עסטרייכער האט געשפילט, און פיני האט זיך אויך זיין פלאץ, ווייסט יעדער וויל געבן א hug, פיני! מ'געבט א hug און יעדער איז נאס מיט די ציצית, און און סתם ס'איז געווען יענע. שטיין, וויאזוי האט ער געשפילט אויב ס'איז נישט געווען קיין power? צוריק געהערט איינער דער מחותן איז געווען רב טייטלבוים א חברה מאן ער האט דעמאלס חתונה געמאכט און ער האט מיר געזאגט יארן שפעטער וואס ער געדענקט אז זייער אסאך זאכן זענען געווען אנגעצויגן אבער דער זינגער שמילי ער איז געבליבן איך האב געזינגען זיי האבן געזאגט איך מיך אויסטוהן מיין רעקל אזוי הייס זאגט ער בלייב מיט מיין רעקל ס'איז גוט די בחורים האבן זיך אויסגעטוהן די רעקל but וואס טוסטו אין אזא מין זאך ס'געשענט דיר עפעס אן emergency. די ערשטע זאך איז אז מיך זיין גערעגט און אנגעדרייט גייט נישט אנצינדן די lights דאס איז rule number one. און איך האב די זעלבע זאך, ס'פעלט א טישטוך, ס'פעלט חלות, ס'פעלט, ס'געשען, keeps on happen, מ'האט פארגעסן צו ברענגען א dessert. פון מיך רעגן גייט זיך גארנישט טוישן, חוץ איך גיי אנדרייען נאך 40 מענטשן, there's nothing from it, I can just try to do the best and do the phone calls I have to do to try to make it work. צו אסאך מאל call חברים זאל ברענגען generators, צו צו ס'וועט זיין א טישטוך פון. די question איז אבער צו אין practice איז עס אויך אזוי, כ'פארשטיי ער זאגט יעצט אזוי, איך נעם אים אויפן ווארט, but איך וואונדער מיר אין די actual battlefield צו ער בלייבט די cool עסטע cucumber אויפן אין די room. פון Mister גרינפעלד, you know, די חברה, but otherwise איז, איך קען גארנישט אויפטון פון זיך רעגן, אמת'דיג, און איך try דאס אייביג צו ווייזן, און איך זע עס on and on again, אז איך בין רואיג זענען די waiters רואיג, איך בין אנגעדרייט ווערן די waiters אנגעדרייט, אזוי ארבעט עס. יא, ביסט ס'מאכט גערעגט, sense, אז קומסט אריין יעדער א איז bad אנגעדרייט mood, איז יעדער אנגעדרייט. גייסטו מאכן א bad mood פאר יעדן, דו קומסט אריין א גוטע mood, יעדער איז אין א גוטע mood. יא. מען קוקט אויף leadership, א producer פון א קאנצערט, אויב דער producer איז אנגעדרייט איז יעדער איז אנגעדרייט. א waiter האט מיך דאס געזאגט נעכטן, ער זאגט מיך I'm so happy when you here, אזוי ווערט אזוי ווי you always make everybody happy, like, און ס'מוז נישט זיין איך בין happy, ס'קען זיין איך בין זייער אנגעדרייט, but. ס'איז אן emotional רואיגקייט אז. ס'העלפט מיך. I could say, I could say I understand it. ער געבט אויף א גוטע רואיגקייט. I mean ער טוט עס שוין 16 יאר, it sounds like he knows what he's talking about. It's א tactic וואס ס'העלפט מיך, ווען איך בין, ווען איך act רואיג, איז יעדער רואיג, און די זעלבע זאך מיט מחותנות, מחותנות איז they'll pick up, מחותנים וועלן pick up אויב ביסט נערוועז אדער נישט, און they'll feel it, און they'll take you on it, זאלן דיך נעמען פאר א ride אויף עס און זאלן עס enjoy ען. So דאס איז די זאך, און די זעלבע זאך מיט דיר אויך, דו קענסט האבן אסאך מאל דו האסט א bad night, ס'איז נישט אייביג הונדערט פראצענט דו קומסט אריין זינגען ביסט אין די mood צו זינגען. טאקע subscribe און hit די bell button אז דו ווילסט וויסן ווען איך גיי live. ס'לאזט דיר וויסן אז דו hit סט די bell button. We get in the mood down the line וואס מ'מאכט שלום מיט די מצב, we don't wanna go to work אדער עפעס, עס איז שווער, אסאך מאל דארפסטו יעצט גיין שמייכלען אויף overdrive, you gotta keep your face on, אז נישט גייט מען זאגן שמילי געט attitude, right? ס'איז א בארבישע רבים walk ט מען דא אריין מיט negativity געט attitude. ער רעדט נישט צו קיין מענטשן, אין עיקר ליין איז עס זייער וויכטיג, מענטשן ווילן זיין זייער נאנט מיט שפילערס און זינגערס אייביג, און איך זע איך זע עס, דאס איז א זאך וואס איך זע. און מענטשן קענען אסאך מאל זאגן וואס געט ער attitude וואס שרייט ער like איך באקום עס, מענטשן קומען מיר זיך אויסרעדן אז דער שפילער געט attitude. יא היתכן. Okay וואס זאל איך. But די מענטשן וואס קומען צו א חתונה, איך זאג עס אייביג פאר מענטשן, that I get to meet people at their best, like זיי האבן די חתונה, מיין niece גייט חתונה האבן, מיין nephew די חתן, און מען גרייט זיך צו, מען קויפט זיך דעם רעקל, און ווער גייט זיין די שפילער, בערקא גייט שפילן, איך גיי זאגן פאר בערקא, איך בין ער דארט, האט און מען זייער ליב. קומט אן און מען וויל אים זאגן האלא, און בערקא האט היינט. ער האט זייער ליב בערקא, ער ברענגט שוין ארויף בערקא אפאר מאל, נישט קיין ס'נישט קיין negative, it's just. האט זיין יונגל איך ווייס וואס, ער וויל זינגען מיט און אים. ער האט just היינט נאך א דזשאב פאר אים, ער איז זייער stressed out פאר די מארגענדיגע האט ער א גרויסע dinner וואס מען גייט אפכאפן און ס'גייט זיין live אין ארץ ישראל, און די היינטיגע חתונה. מ מ כ'האב נישט ליב די מינע תירוץ. כ'האב נישט ליב די זאכן. נעמסט א חתונה דארפסטו געבן די חתונה. האסט א גרעסערע דזשאב מארגן. קען דיר עס נישט bother ן היינט. Although איך וואלט געהאט די זעלבע זאך, but I'm just saying. To get through, כ'האב נישט ליב די כ'מיין אזוי מינע גייט עס, מענטשן זענען מענטשן, און Exactly. ער דארף שמייכלען פאר די פאר די אלע מענטשן און זיי געבן זייער צייט און זייער attention, אז נישט איז. ס'איז פון די שווערסטע זאכן by the way, ס'איז, און אפילו נישט, אפילו ווען דו האלטסט מיטן ארבעטן אסאך מאל, און מענטשן גריסן דיך און דו האסט ביי mistake נישט באמערקט, דו זעסט ווען מ'זינגט. ווייל מ'לייגט זיי ארויף אויף א pedestal, און ווען זיי קומען נישט צוריק פון וואו דו האסט געטראכט, פילסטו באליידיגט. אז דו מיינסט אז דו קענסט איינעם, און דו walk סט אריין צו א hall, און ער שפילט דארטן, און דו גייסט האלא, און ער געבט דיך attitude, פילסטו אראפגעקלאפט, ווייל האסט דיך אים ארויפגעלייגט, ער איז דער שפילער דא, און ער זאגט דיר נישט האלא. פשי. Ego ווען איך ארבעט אפילו בין איך אין א zone, איך זע נישט יעדן איינעם, וואס מענטשן גריסן דיך, און די מינוט דו האסט נישט צוריק געגריסט דעם מענטש ביסטו finish. So דו ביסט א גאנצע דו שטייסט אויף די stage און דו ווייזט bye, you know, I don't, מענטשן כאפן נישט איך קוק נישט דא, איך קוק, איך קוק דארט. און די זעלבע זאך מיט מיר אויך, אפילו אין די hall, מענטשן זאגן דו קענסט נישט גריסן, זאג איך, איך האב אמת'דיג נישט געכאפט, איך האב 20 זאכן. Knowing א מענטש דארף עס נישט גיין reciprocal, ביידע דארפן נישט קענען. וואס הייסט אז דו watch סט, נישט דו, איינער watch ט בערקא פאר א while, בויט ער א certain relationship מיט אים. ווען ער קומט צו צו די hall, בערקא דארף אים נישט קענען, but ער פילט אזוי connected צו אים, so וויל ער זאגן העלא. אזוי גייט עס. אדער איינער קען רעדן צו מיר, איך האב דאך די earpiece אין די אויערן, און דו הערסט עפעס אויס עפעס אנדערש איך הער יעצט. 20 זאכן, איך בין ערגעץ יעצט, יא. איך בין נישט געווען אויף צוויי פלעצער יעצט פאר א מינוט, right? And people will give you like they will get upset about it. They will. So מ'דארף זייער watch ן. They will. פאר צוויי זאכן, קודם because it's א reputation, אונז זעמיר נישט קיין, אונז זעמיר נישט קיין animals, אונז זעמיר נישט קיין bad people, אונז זעמיר just, אסאך מאל זעמיר אונז נישט דא, that's it. And remember that. און צווייטנס, וואס איז future customers. Like איינער watch ט מיר. איינער. Oh, דאס איז גע sound wrong. נישט וויסן. דאס זע איך זייער אסאך וואס מען דארף עכט watch ן פאר אסאך, און especially מיט די קינדער, די קינדער האבן אויך, זיי דארפן, זיי האבן א limit, ווייסט, אפגעגריסט יעדן איינעם, יעצט גייט מען זינגען, ווייסט, you have to know when to stop, אנישט ענדיגט זיך עס נישט, די נאכט גייט אזוי אן, און ביי מיר איז די זעלבע זאך, און איך זע, אין זינגען זע איך עס זייער אסאך גראדע, עס איז stressful, מען קומט אריין מיט music און מען שלעפט און מען טרינקט, און איך האב יעצט אריינגע walk ט אין די זאל, א מינוט לאמיך אפאטעמען דא, און גלייך איז דא די מענטש, נאך א זאך וואס איך האב זייער אסאך מאל איז דא א ברודער פון די חתן צו א פעט א פעטער צו יעדע מאל אסאך מאל דא איינער וואס זיין involved יא like א ברודער טיכטיגע ברודער. א חיוב. קענסט די טיכטיגע ברודער? איך קען עס נו. און איך try צו זיין זייער respectful מיט די מענטשן אייביג because at the end of the day זענען זיי געווארן די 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 family ווייסט אז זיי טוען. זיי זענען די go getters און זיי זאגן וועם צו באשטעלן. איך try זיך אייביג צוצושטעלן צו די מענטשן אפילו עס איז שווערער זיי מאכן זייער שווער דיין ארבעט. Right. But זיי appreciate ן עס די מערסטע, זעהן אייביג, די מענטשן appreciate, זיי קומען צו נאכדעם זיך דיך אייביג באדאנקן, מורא'דיג שטארק, אז האסט זיך צוגעשטעלט, האסט דיך וויסנדיג געמאכט, און זאכן מיני זאכן. ס'שטימט? יא, שטימט זייער גוט. פאר מיר גיימער פארמאכן וויל איך דיר פרעגן. און אויך א מומע. פארגעס נישט. וואס הייסט אויך א מומע? ס'איז אייביג דא א מומע וואס איז אייביג אויף. אין די ביי די music מען רופט עס א חיוב ווען ס'קומט אייביג ס'דא די חתן האט א nephew וואס ער האט געזינגען אין שלשלת. אדער א חבר. יא, so מ'רופט עס א חיוב ביי אונז, טאמער היינט א חיוב ער גייט זינגען נאך די ערשטע טאנץ. וואס טוסטו אינמיטן טאג פארצייל מיר, דו גייסט אריין צום ארבעטן זאגסטו זעקסע, וואס טוסטו פון אכטע צופרי ביז זעקס? Does he mean it literally? אז איינער וויל ארויפקומען אויפן stage זינגען, און וואס איז די issue? מורא צו אוועקנעמען די attention פון דעם זינגער? אה, ער שטייט ווערן דעם גרעסטן גרויסע זינגער? מיטאג. So איך האב א ביזנעס בייטאג, ס'הייסט GenMed Supplies, איך פארקויף Gen? GenMed, like janitorial און medical. GenMed, okay. GenMed Supplies, איך פארקויף janitorial medical supply פאר nursing homes און managements און. וואס הייסט דאס janitorial? וואס איז דאס? Janitorial איז all types of cleaning. אהא, ס'איז ווי א janitor, אהא, general medical, וואס דארף א janitor medical ניין, זאכן? ס'איז צוויי עקסטערע. Sounds ווי ער זאגט genitals. האסט א קליינע joke. Janitorial איז cleaning supply, און דאן דאס איז medical supply. Mister Clean מיט tissues מיט sponges. אלע מיני cleaning supply און tissues whatever. Meds איז. Medical איז medical supplies פאר nursing homes, doctors offices. דאס הייסט דו האסט א פלאץ ווי דו manufacture סט medicine? איך manufacture נישט, איך פארקויף נאר. Manufacture איז big companies און I basically am a wholesaler פאר דעם. דו קויפסט פון זיי? איך פארקויף, correct. So די Tylenol וואס דו האסט דיך דא האסטו דיך גענומען פון איינע פון דעם וואס האבן דיר געגעבן אנשטאטס פארקויפן האסטו דיר עס גענומען פאר דיר? Samples, we do have actually a lot of stock of די stuff, a lot of bandages מיט די gauze pads און wheelchairs, all of it, אונז ריטשן מיר אויס nursing homes, home cares, די זאכן, gloves, we're very big אין gloves. וואס איך בין אנגעקומען דא איז funny, נישט funny, איז very unfortunate, just וויאזוי אלעס איז געפאלן דו פלעגסט זיין עפעס א plumber אדער פלעגסט פיקסן leaks, האסט געהאט א אנדערע זאך אמאל. יא, so איך בין געווען אין construction. Waterproofing, ניין? געארבעט נאך אלץ ביינאכט, but בייטאג האב איך געטון construction, leaks, איך פלעג טרעפן leaks פאר מענטשן, a lot of people I was very באוויסט with this, אז איך פלעג קענען טרעפן, איך האב געזוכט האב איך געטראפן. ביסט געווען א מומחה. טרעפן leaks, find, איינער האט א issue מיט leaks, דאס האב איך געטון פאר א while, but א יאר צוריק איז מיין שוואגער געפארן אויף ארץ ישראל, און נעבעך אין ארץ ישראל האט ער זיך צוזאם. ס'איז נאר א יאר פון די מעשה? יא. כ'מיין איך האב אים געקענט. ער איז געפארן אויף ארץ ישראל און ער האט זיך צוזאמגעלייגט נעבעך. ער האט געהאט א heart attack אין די airport, ער האט געהייסן הערשי גרויס ווער ס'האט אים געקענט. כ'מיין ס'איז געווען א מצב אויפן airplane האט ער געכאפט א heart attack, נישט ער? ניין, אונטן, אונטן אויף די airport, גלייך ווען ער איז אראפגעקומען פון די airport. און דיין שוואגער, וואס הייסט ער האט חתונה געהאט ביי דיין שוועסטער? יא. Usually. Okay. So ער האט געהאט א ביזנעס האט געהייסן דזשעמעט Supply, און ווער ס'האט אים געקענט הערשי גרויס האט געהאט ס'הייסן דזשעמעט Corp, Rite Aid Corp, ווער ס'האט אים געקענט דאס איז געווען זיין קאמפאני, און ער האט פארקויפט די זאכן, so ווען ער איז אוועק האט מיין שוועסטער basically געהאט א ביזנעס אין hand און אויך זי איז אליין און פארלוירן. ס'איז געווען א good going business? יא, very good business ברוך השם, ס'איז א good opportunity, און מיין טאטע האט מיך גערופן דעמאלטס און ער זאגט מיך אפשר ווילסטו איבערנעמען די ביזנעס, און ס'איז אויך involved העלפן מיין שוועסטער, What a crazy קענסט זאגן ס'איז story. געווען די בעסטע decision איך האב געמאכט. פאר א few reasons, קודם אז איך בין געווען מיט מיין שוועסטער א גאנץ יאר אין די זייט פון איר צו העלפן, נאך א זאך ס'האט איר געגעבן א זאך פון ארבעטן, די ארבעטן האט איר Kept her busy. געהאלפן מורא'דיג אסאך emotionally און physically און זי איז געווען busy. Occupied. Occupied און אויך זי פילט גוט, ס'איז א קאמפאני, זי מאכט געלט, זי טוט, זי טוט עפעס. Accomplished. מורא'דיג מורא'דיג accomplished. So. און plus זאגסטו די ביזנעס מאכט געלט, so עס קומט עס רעגנט דיר אריין. It's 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 to me it's taking like a new business ווייל איך דארף אנהייבן. זי האט פארלוירן איר מאן, זי האט just געוואלט ווערן busy, רעגנט אריין געלט. גוט. פון דאס ניי ווי איך דארף אנהייבן מיט נעמען מיט די אלע זאכן, און אויך מיט customers האב איך געהאט, די customers האב איך געהאט, איך וועל זאגן most of די customers was so nice מיט העלפן, like וואס קען איך טון? At the end of the day בין איך א נייע מענטש, איך קום פון construction, איך קען נישט קיין bandages, איך קען נישט קיין. דאס מיינט זיי זענען אלטע customers כ'האב מיך פון שנעל דיין אויסגעלערנט, but שוואגער. But זענען אלטע customers פון מיין שוואגער, but די מענטשן reached out to me, אפילו vendors, וואס כ'האב געהאט איין vendor וואס וואס האט זיך געגעבן א ריק אריין און געזאגט I'm gonna help you in the time being, happens to be ווען ער האט געהאט די heart attack, ער איז נישט אוועק גלייך, ער איז אוועק צוויי טעג שפעטער, ווען ער האט געהאט די heart attack האט האב איך צופעל געקאלט, ער איז א חבר מיינער. By the way, מען דארף וויסן ווען מען זיצט אויף א plane פאר א לאנגע צייט, מיכאל, מיכאל שניצלער איז אויכעט אוועק נאך א airplane ride, מען מוז ארום walk ן ווען מען זיצט אויף א plane. יעדע שעה, סתם walk ן די aisle אראפ און ארויף. It might save your life. Know of him, איך האב געוויסט ער deal ט מיט אים, איך האב אים געקאלט זאגן אים please maybe קענסטו ארויסשיקן די אלע orders אין די meantime, אונז האבן געהאט hope אז צוריקקומען אלעס זיין מסודר, און שיק ארויס די orders עס זאל נישט צוזאמפאלן, די ביזנעס זאל בלייבן לעבן, little did I know איך האב עס געטון פאר מיר אליין, איך האב מיך אליין געהאלטן א ביזנעס, I didn't even know that I had any intention, עס האט מיך גענומען זייער לאנג but צו מאכן אזא decision, צוויי שעה. צו איך אריינגיין צו נישט, מען דארף מיר געבן two hours, because he had to get somebody, די ביזנעס האט געדארפט בלייבן לעבן. און דו האסט דעמאלטס געהאט די leakage ביזנעס? I had a good leakage business און ברוך השם און I think it was a good opportunity for me to be there for my family, און אויכעט מען רעדט שוין יא פון די. איך דארף זאגן אז זיי זענען גאנץ family oriented family, so it makes sense. Part, איך watch זייער שטארק ווען ס'דא שמחות און איך האב א family שמחה, קיינמאל נישט פארפאסן קיין family שמחה, ס'איז most important זאך ביי מיר. So כ'וויל אייביג האבן, איך האב איינעם וואס איך נוץ פאר backup, ער פלעגט זיין די manager אין תוס' אברהם אויכעט, און ער איז one of the managers שאלאמאן, everybody knows ווי שאלאמאן. איך קען אים אויפן פנים זיכער. יא יא, people know him from upstate, famous guy. So רופסט אים אריין האסט א family שמחה די קענסט נישט זיין. Any family שמחה אדער אפילו שבתים וואס איך try נישט צו פארפאסן ער האט ער האט מיך איבערנעמען most of the time. איך האב איך האב שלומי דאסקאל on hold ער ארבעט פאר מיר א גאנץ יאר איך קען נישט אנקומען רוף איך אים Same idea. ער איז אבער קיינמאל נישט available פאר מיר but אונז קען מען דאס נישט טון איך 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 קען נישט איך קען נישט אויפגעבן א חתונה ווען איך האב א family שמחה. איך געב אויף חתונות אפילו אסאך מאל ווייל איך פיל אנדערע אז מינע איך דארף דזשאב. נעמען א break, at the end of the day it's it איז stressful, איך ס'איז deal מיט אנדערע זייער אסאך style מענטשן, איך דא. deal נישט מיט איין מענטש, נישט מיט איין מחותן, איך deal מיט זייער אסאך מענטשן throughout the night, and sometimes you just don't have it, you feel that you not gonna give it your all, don't go in, don't go in, give it to okay, somebody דו else, האסט א it's okay chance to take a צו break, געבן פאר somebody else. מ'מוז נעמען א break. יא, know what you know and know what you don't when know. When when you do know. יא, So, יא. און especially דאס איך ארבעט, I work from nine to four every day, פיר אזייגער גרייט איך מיך אן four thirty פאר איך אריין די city, זעקס אזייגער בין איך דארטן, and I work till one thirty in the morning. And the same thing repeats every day and every night, so ס'איז נישט ווי לאנג, וואס וואס איז די end game? וואס איז די end? די end game איז אז אז. וואס א. די end game איז, יעדער וויל האבן א בענקל מיט א קעסטל, קענען לייגן די פיס, זיך צוריקבייגן מיט א beautiful view, און just enjoying the day. אז our economy should come back to where it needs to be און יעדער זאל קענען survive ן. יא, אבער ניין, איך רעד אבער נאכדעם, מען ארבעט יעדן טאג און און מען האט קינדער און מען מאכט זיך בר מצוה און מען מאכט זיך חתונה און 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 און. וואס די געזאגט אז מען קען גיין דאס איז די אין. זאל איך קענען צוריק לייגן אויף א באקוועמע בענקל, מיט א קעסטל, מיט א beautiful view, און enjoying the day. דאס איז basically וואס מען וויל. אויף א pond. אה, זאל קענען ארויסגיין. יא יא, איך קען עס שוין, איך דארף נישט. עס איז גיי שוין. So this is the same idea. עס איז דא אסאך מענטשן האבן ליב צו ארבעטן, you know, we try for it און work hard און achieve. יא, accomplish, accomplish, feel satisfied. At the end it's an accomplishment, everything is an accomplishment at the end. But with this said, it's definitely working in a good place for me, און they treat me very well, און פאר מיך האט זיך עס אויסגעארבעט. בייטאג, זעכצן יאר. I work for myself. Gen Med. איך העלף מיין שוועסטער, we work together, מיך און מיין שוועסטער, we made something nice און. ס'איז א family business אביסל. I became partners מיט מיין שוועסטער, יא, און מ'האט געבויט א שיינע ביזנעס ברוך השם, און it's just amazing. די שענסטע זאך. It's nothing, כ'וועל דיר זאגן, just א עצה טובה פאר מענטשן out there וואס unfortunately גייען through די זאך, ס'איז געווען א שווערע זומער די וואך, מאך זיכער דו געסט זיי צו טון עפעס, זאלן זיי continue ען עפעס. וואס I איז think געווען it וואס איז געווען די was the זומער? best decision we made. Right? אז מ'גייט ליידיג האט מען צופיל צייט צו זיין sad. יא, מ'האט צו סאך מ'דארף זיין פלאץ sad אין at קאפ. times, it's important, but. נישט consume ען, דארף נישט זיין consumed מיט sadness. ס'דארף זיין, ס'דארף זיין עפעס happiness און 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 to level it out, און I think this was the best decision that I made. פון אסאך angles זאגסטו. און און די support וואס כ'האב באקומען, די אפילו פון גוים, איך deal מיט זייער אסאך גוישע companies, that's what I do all day, און כ'קויף זאכן, פארקויף זאכן א גאנצן טאג, how supportive they were, און ס'דא companies האבן געזאגט אז איך וויל דיר געבן cost, just I wanna give you to support the family, אידישע customers, איך וויל דיך איבערנעמען, איך וויל קויפן מער זאכן, ווי קען איך דיך נאך טון זאכן, like it's just amazing צו זען וויאזוי מענטשן קומען ארום ווען ס'קומט צו א crisis, no matter איד אדער גוי, די אידן איז of course סאך מער, but די גוי פארשטייט אויך, אויך. יעדער פארשטייט עס, so there's help out there, Like, share און און אזא זאך subscribe. קען definitely העלפן א פרוי חס ושלום געב וואס א אליין אדער א like. מאן וואס אליין וואס דארף האבן די help. Get busy, get busy, that was the answer. יעצט איז געווען קומס מצבה לעצטע וואך זונטאג, מיין שוואגער, די יארצייט זיין, די ערשטע יארצייט וועט זיין אין א חודש ארום. וואו האסט נע. ווען האבן ווען האבן זיי דאס recorded? זאגן קדיש? ניין, עס האט מיין טאטע געזאגט קדיש, און ער האט נאר איבערגעלאזט פיר מיידלעך, so. אהא, so דיין טאטע האט געזאגט קדיש? מיין טאטע האט געדאווענט און געזאגט קדיש פאר די יאר, יא. פאר זיין איידעם? פאר זיין איידעם, יא. So מ'זאגט די saying, you know, געב א מענטש צו עסן, you feed him for a day, teach him how to fish, you feed him for a lifetime. So וואס ער קען העלפן דיין שוועסטער זיך מסדר זיין, מ'מאכט א GoFundMe, מ'גייט העלפן די משפחה, but אויפגעסעט דעם ביזנעס, די ביזנעס וועט run ען און זי האט אים יעצט נאכאמאל צוויי זאכן, חתונה קודם האבן. זי קען אויסהאלטן זיך מיט די קינדער, און נאך א זאך. זי געבט איר וואס צו טון, ס'איז געבליבן אין די family, ס'איז א זאך. There's nothing like it, איך האב עס געזען יעצט first hand, ווייסט איך זאג אייביג מען זעט א status ברוך דיין האמת איינער איז אוועק א accident, די זומער, קיינער רעדט שוין נישט, קיינער רעדט שוין נישט דערפון. מ'האט גערעדט פון דעם, ווייסט געדענקסט ס'איז געווען אמאל פון די גאטליב'ס רעסטוראנט, צוויי פרויען זענען אוועק, מ'האט גערעדט פון דעם פאר יארן, און יעצט די צוויי אינגעלייט, א וואך שפעטער צוויי דער עולם איז שוין. זעמיר אזוי immune אויך. קודם ס'איז סאך מער מענטשן, נייעס פארט אזוי שנעל, די level of נייעס coming and going. אמאל פלעגט מען זיין צוויי וואכן אין די news, היינט איז עס פופצן מינוט. אז עפעס געשענט אינדערפרי ביי lunch האט מען שוין פארגעסן. אין ארץ ישראל האט געמאכט אזוי ווי מענטשן שטארבן, like ס'איז נישט אזוי, מ'שטארבט נישט אזוי גרינג, מ'שטארבט נישט אזוי גרינג, but זעמיר צוגעוואוינט אז מ'קען שוין היינט swipe ן א status, ברוך דיין אמת נאך איינס אראפ אראפ. יא, מ'scroll ט און מ'scroll ט. Once you have it in your family. That's when it hits you? No, there's no swiping no more. מ'קען נישט swipe ן, ס'בלייבט דא. So ס'איז אביסל אנדערש, למשל די אינגעלייט יעצט, כ'האף כ'האף they'll find the right people to do that to help them out, 'cause דאס גייט זיין די וויכטיגסטע זאך, איז to stay with them, never forget that. מיט די צוויי אלמנות מיט די קינדער רעדסטו? איינער זאל בלייבן דארטן און זאל just keep it going. Keep it going. באשעפער זאל האלטן די רעכטע האנט זאל עס. און כ'האב עס צוריק געהערט פון אסאך, איינמאל כ'בין געווען אין די circle האב איך עס יעצט צוריק געהערט אז דאס איז געווען די וויכטיגסטע זאך אז זיי זענען occupied, they have to stay occupied און they have to do what's right און. Just to stay sane. אמת'דיג, just stay sane. ס'איז מיר יעצט געווען ביי קומות מצבות, מ'פילט עס נאכאמאל, ס'קומט צוריק נאכאמאל, ס'קומט צוריק נאכאמאל, but if you have the right people around you, you have the family around you, זענען אלע דארט געווען צו קומות מצבה אויך, די גאנצע משפחה, עס איז אין ארץ ישראל, we all flew down to Israel נאר געגאנגען דארט. יא, און. So די emotional support איז דא, די family איז צוזאמען. די וויכטיגסטע זאך, און אסאך מאל, ס'איז, אונז זעמיר off topic אביסל, but איך וויל נאר זאגן א funny זאך, אז מ'כאפט נישט, אסאך מאל די מענטשן ווערן aggressive מיט דיר, א אלמנה, א יתומה, זי ווערט ווילד, זי ווערט, you know, זי געט דיך attitude, אדער זי, she says stuff, certain stuff, נעם עס נישט personal. It's, ווער קען זי עס געבן און נישט פאר דיר? It's not about you, it's all about them. פאר דיר קען זי עס נישט טון, ווייל דו לאכסט דיך אויס. We're the only people who can listen to it און זי קען עס טון פאר. יא יא. מיך און דיך קען זי עס נישט טון. ס'איז actually גוטע advice. So ווען you're involved אין. Because אז דו ביסט דער מענטש וואס קען receive ן attitude פון איינעם, מיינט עס אז דו ביסט דער מענטש וואס קען עס receive ן. So ווען דו receive סט עס, just ווייס אז דו טוסט יענעם א טובה. ווייל סתם אזוי קען מען דיר, מען קען עס נישט געבן פאר אנדערע. צוקומען און זאגן א זאך, נעם עס אן באהבה. יא, און זיי. זי פילט זי trust דיך גענוג אז זי קען עס זאגן פאר דיר. זיי די punching bag, נעם עס. It's okay, it's okay. דו deserve סט עס, to be honest. But yeah, you get what I'm saying? יא. דו deserve סט פשוט because she feels really that she can rely on you. That's why she is doing it. Not because אז זי טוט עס אז זי וויל דיך וויי טון. Exactly. Just because. און it gets better. It gets better. It does, it does get, די pain גייט נישט אוועק but it does get better. און ס'איז נישט נאר אז יתומים מיט אלמנות, anybody וואס קומט צו צו דיר און just ער איז edgy, you know, ס'איז זייער גרינג עס צו נעמען personal און צוריק שרייען, but just. Tolerance, א world of tolerance, מ'דארף tolerate ן. כ'רעד צו מיך אליין, איך רעד צו, איך דארף ארבעטן אויף דעם. זיי רואיג, דו ווייסט נישט וואס יענער גייט אריבער, דו ווייסט נישט וואס יענער האט יעצט געהערט פון איינעם. איך האב אזא מין מענטש קומען אריין צו ווערן aggressive וועלן עסן אזוי ווי איך קום אים עפעס. So איך give you like איך ווייס ער האט געהאט א שווערע טאג ס'קען זיין אדער whatever but sometimes they'll come to me aggressively like איך האב געבעטן די waiter זעקס מאל דו דרייסט דיך אויס א מינוט שפעטער זעסטו די waiter האט אים שוין געגעבן ווייסט like but again you don't know what he went through like it's okay tolerate. אויך פארן עסן you know. לערן דיך צו ignore ן, tolerate ignore און פערטיג און די world will be a better place no question אז מ'וועט זיין אביסל מער acceptant. פאר מיך האט עס געארבעט נישט נישט tolerance און ignore איך קען נישט ס'איז מיר שווער וואס איך טו יא איז איך נעם עס נישט personal ס'איז אלעס איז personal, ווען איינער זאגט דיך עפעס, ער האט דיך גע wave ט, ער האט דיך נישט צוריק גע wave ט, פילט מען די ego האט זיך צופאלן, ער האט מיך געזען, ער האט מיך ignore ט, און אז דו נעמסט עס נישט personal, it's not about you, ער האט זיך אפגעווישט א אויג, ער האט דיך אפילו נישט געזען, אז דו נעמסט אוועק די personal זאך, איז אלעס זאך just plain simple. ס'איז מער ווי personal אויכעט, ס'איז מער ווי personal. אבער ס'איז אויך גרינג צו זאגן, ס'איז זייער גרינג צו זאגן, because ווען מ'איז אין עס, האט מען נישט די mental capacity זיך ארויסצובייגן דערפון. יא, ווען מען איז אין די comfort פון דיין podcast room און ביסט אינדערהיים אויף די couch, יא, קענסטו מאכן אלע חשבונות, but ווען דו ביסט אין די thick of it, דעמאלטס really comes down to are you doing it or not. פון אלע scenarios, פון די הייב מענטשן, מענטשן האבן א זייער short tolerance, מ'דערהייבט נישט. וואס care סטו וואס יענער טוט? ס'איז אונזער אלטע זאך, מ'מישט זיך אריין וואס יענער טוט. As long ס' affect דיך נישט דיין circle. יא but זעסט, דאס איז א wrong, נישט א wrong וועג, די reason ס'גייט אן פאר אנדערע איז because אונזער biology דארף אנגיין וואס אנדערע טוען, ווייל מ'דארף אריינ fit ן אין די circle. ס'איז נאר confusing ווייל היינט איז דא אזויפיל מענטשן מיט אזויפיל problems, דיין brain ווייסט נישט צו מאכן א difference between וואס איז actually א פראבלעם און וואס איז נישט. און אפילו ס'איז affect יא דיין circle, נעם אביסל, tolerate a little bit, it's okay. יא. אביסל, נאר אביסל, מ'בעט נישט גארנישט. קיינער זאגט נישט זאלסט גיין טון crazy זאכן פאר יענעם, but די basics. Storming storming די beaches of Normandy. ביטע האב אביסל האב אביסל tolerance. And it worked, it worked with me. און איך זאג דיר דאס וואס איך האב פריער געזאגט וועגן די מומע, דאך יעדע חתונה האט א מומע. It's okay. זי איז שוין די מומע פון די לעצטע זעכציג יאר. Don't take it away. יא, די family ווייסט שוין ווער זי איז, מ'איז צוגעוואוינט. ס'איז דא א וועג ארום עס. It's okay. Figure עס אויס. ריכטיג, ריכטיג. יענקי, דו פילסט כ'האב עפעס אויסגעלאזט, זאכן וואס דו האסט געוואלט cover ן? I think that's basically it. אויך וועגן די chefs. אה, די pastry chef און די regular chef? How much וויפיל ס'גייט אריין אין אין אויסשטעלן א טעלער. יעצט די זומער, צוויי חדשים האבן געארבעט אויף טעלערס פאר די חודש. וויאזוי מ'גייט design ען די טעלערס פאר די season. איז just, כ'האלט נאר מיט ווייל איך בין ס'איז part פון די group וואס איך באקום אלע updates און אלע זאכן, זאל איך וויסן וואס גייט פאר. Just how much work, every day design ט מען נאך א טעלער, נישט גוט, נאך אראפ, נאכאמאל און נאכאמאל, און אונז האמיר פיר פינף chefs. Okay דאס איז גארנישט, דאס איז any chef דארף דאס טון, plate ן, not something special, chefs נאר not pastry something chefs, crazy. און זיי ארבעטן, ס'איז just אינטערעסאנט צו זען וויאזוי מ'גייט לייגן א tomato אדער א vegetable איבערגעדרייט אויף פארקערט, וויפיל ארבעט ס'גייט אריין אין די culinary איז next level, איטס just so much work און flavor of course, מ'טעיסט עס, ס'איז נישט גוט, נאך סיבה נאכאמאל, ס'דארף זיין consistent four times in a row for it to be able to serve it. און וויאזוי מען מאכט די פלייש, און וויאזוי מען קאכט אפ די פלייש, יעדע זאך ווי לאנג ס'ליגט, it's just so much art וואס גייט אריין אין א קאך, און מען כאפט זיך אפילו נישט, זיצט דארטן א גוי אין די back, דו עסט שנעל אינדרויסן, און האסטו געגעסן א appetizer וואס האט גענומען צען מינוט צו עסן, ווען ער האט געהאט. ס'איז אזוי ווי ווען מען מאכט א ווידעא, איינער ארבעט אריין חדשים אין א ווידעא, און מען געט עס א קוק איבער, מען געט עס א קוק אפ, און מען זאגט נו, האסט נאך איינס? חדשים חדשים עס צו design ען. אונז מאכן מיר יעצט טעלער שוין פאר די נעקסטע season, ארבעט מיר שוין יעצט אויף designs פאר די נעקסטע פאר די חשבון. Okay דאס איז דאס איז אפשר continental, דו מיינסט אז אין ויואל משה זענען זיי busy מיט די נעקסטע יעריגע season? איך גלייב אז זיי האבן זייערע זאכן וואס זיי ארבעטן אויף אויך צו מאכן בעסער, יעדער וויל מאכן בעסער און גוטע עסן, היימיש, איך זאג אייביג ווען דו גייסט אוועק ערגעץ אנדערש, דו ווילסט איך וויל נאך אלץ מיין היימישע פיש און חלה, איך ווייס נישט, דאס קען איך, ווייסט, so דו ווילסט זיין consistent אויף די item נישט צו טוישן. ס'איז יעדע זאך גייט אריין אזויפיל ארבעט און ס'איז feedback, it's all about feedback, וואס דו הערסט צוריק, די נעקסטע יא יא, מענטשן זענען צופרידן, מ'האט עס געזען, ס'עסט זיך אנדערש ווען מ'זעט אין די טעלער ליגט א שיינע שטיקל פלייש און אין די זייט ס'האט א פנים און מ'גיבט א sprinkle ארויף עפעס ווען אזא. עסן איז שווארץ און ווייס האט עס נישט קיין טעם. אזוי ארבעט עס, דאס איז די פלוס עבודה, it's beautiful, it's gorgeous. יענקי דו ביסט א דו ביסט א א מענטש וואס האט פיל מיט דו ביסט א פילער מענטש, וואס זאל איך דיר זאגן? ביסט נישט אזוי, דו האסט עפעס training? ביסט א volunteer אדער EMS, EMT? כ'בין אין שומרים אין וויליסבורג. שומרים, אבער דו האסט נישט קיין שום training, דאס איז וואס דו זאגסט. Training נישט, so כ'האב געטון אסאך זאכן. און כ'האב דיך געטראפן אמאל. חסד של אמת פלעג איך טון אסאך, אויך נאר ווען פיר אזייגער פארטאגס מיט חלק. ס' sound ווי א overall גוטער. זייער overall איז involved, ער א גוטער. אחים ביחד, זייער זייער אסאך אה, אחים involved. ביחד. יא, okay, so איך קען וויסן זעמער א fellow volunteer. מיר גייען אין אחים ביחד פאר א while. מיט די זאכן, but ברוך השם מען זאל קענען טון, מען דארף קענען העלפן אנדערע. דו האסט מיך personally געהאלפן אויב דו געדענקסט דעמאלטס האסט מיך אנגעהאקט מיט דעם. מורא'דיג מורא'דיג. So שכוח פארן יעצט אוועקגעבן פון דיין צייט. זאג די information. Okay, עס קוקט אויס ווי די episode איז done. פארן share ן פון דיין experience. כ'מוז זאגן כ'האב שטארק הנאה געהאט פון אים. ער האט געזאגט זאכן וואס I'm sure קוקט אויס on the surface ווי ס'איז גארנישט, it's like not crazy, but if you take notes און you follow through I'm sure האסטו א smooth חתונה. און he looks overall to be a nice guy, כ'האב actually שטארק הנאה געהאט. Jack גרינבלאט, שכוח פארן ארויפגיין אויף די שמיליקעסט. ס'איז actually זייער אינטערסאנט. It was actually good. געב א like דעם ווידעא. רעדנדיג פון like ן, געב אזא פאר אריבער צו די like button און געב אזא דריק דעם like button. ס'העלפט מיך און די channel ארויס tremendously. און אויך, by the way, געב א hit די bell button. ס'וועט דיך notify ען ווען איך גיי live. אה, דידידא. Alright. גייען מיר צוקומען צו א close. דארף גיין שלאפן. דארף זיין מארגן אויף. וויל זאגן, שכוח פאר יעדעם וואס איז דא געווען. יעדער וואס איז דא געווען פאר א מינוט, פאר א second. מיר געבן א שכוח פאר מושי, פאר די super chat. Really, really appreciate it. Thank you. And געב אונז א like די ווידעא, געב אונז א פאר אהין, געב א like, ס'העלפט מיך און די channel ארויס. און פאר די חברה וואס קענען ווערן א members, please join. גיי אנהייבן גיין 9 אזייגער אין די פרי live. דאס איז די פלאן, צוריקצוציען די זייגער. א ביסל. ווייל 9:20 איז א bit צו שפעט. ביז איך געב, ביז איך פאנג אן האבן אלעס down, וויל איך שוין זיין ready. So yeah, שכוח פאר יעדעם וואס איז דא געווען, פאר א second, פאר א מינוט. עס האט מיך אנגעצינדן אויף א tab, עס האט מיך געמאכט mute. און ביינאכט, hopefully וועט מען גיין ביינאכט. מען פלאנט צו גיין ביינאכט. That is the plan. שכוח פאר אלע commenters. שטארק הנאה געהאט. Was a great episode. Yeah. און מיר זעען אלע ביי the next one. Peace.